Аламай күн сыламынан үмүк күн үтүө буолуохтун ытыктабыллаах киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Кэлбит күн кэрэтэ, үүммүт күн үтүөтэ, саҥа күн сырдыга сылааһа, эһиэхэҕэр ананын күндү көрөөччүлэрбит, үтүө сарсыарданан күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Бүгүн кулун тутар 11 күнэ, сэтиэлэбит күнэ, ханыы күн буолар күндү көрөөччүлэрбит үмүк күнгү тэһиэххэ түөнөрө түстээтин, кырынары кэрэһэлээтин, санаабыккыт барыта хатаннын. Саха ханаалыгар саамай эрдэһит саҥа күн биэрии баһасырда үлэтин саҕалыыр. Күҥҥүтүн биһигинниин тэҥҥэ саҕалаан студияҕа буоларын да курдук сэргэх, туһалаах, интэриэһинэй кэпсэтиилэри таһаарыахпыт итиэннэ биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит материалларын, сюжеттарын эһиэхэ анаан сырдатаары баһасырда үлэлии кэллибит. Бүгүн Арассыыйаҕа наркотигы хонтуруоллуур уорганнар үлэһиттэрин күнэ итиэннэ чааһынай харабыллыыр тэрилтэлэр үлэһиттэрин күнэ онон идэлээх күнүгүтүнэн ититик истинник эҕэрдээтэхпит буолуохтун. Үүммүт күҥҥэ эһиэхэҕэ ситиһии эрэ тосхойуохтун, туруоруммут сыалгытын-соруккутун бу күн хайаан даҕаны ситиһэргитигэр баҕарабыт. Онно неден тураммыт салгыы үүммүт күҥҥэ күн-дьыл туругун кытары билсиэҕин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн, бүгүн сылдалта чааска киин улуустарга отут, күнүһүн 19 градус тымныы, илин эҥэргэ хүрбэһэттэ, күнүһүн 16 градус тымныы. Хоҕур улуустарга 31, күнүһүн хүрбэ градус тымныы, Бүлүү умнаһынан 32, күнүһүн хүрбэ градус тымныы буолуоҕа. Өлүн ылан тардыытынан 32, күнүһүн хүрбэ 1, үл Арҕаа улуустарга 32, күнүһүн 18 градус тымныы буолуоҕа. Халаман Дигир улуустарыгар сырдалта чааска 35, күнүһүн 22 градус тымныы, Дьааҥыга 36, күнүһүн 22 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга сырдалта чааска 35, күнүһүн 22 градус тымныы, Туймаада хочотугар куораппытыгар сырдалта чааска 23 градус тымныы, салгын баттааһына 767 мм тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар арҕааттан илин хоту арҕаалыы илинтэн сөкүүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн хүрбэ 1, 19 градус тымныы буолуо диэн эрэннэрэллэр. Дьэ, халлааммыт туруга ити курдук эбит. Салгыы республика сүрүн сонуннарын болҕойуоҕуҥ. Эфиргэ хассырдаң хонор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хассырданар. Оҕону массыынаҕа анал кириэһилэтэ суох таһыыга ыстыраап икки бүк үрдүө. Ол курдук суоппардарга үс тыһыынчаттан биэс тыһыынчаҕа диэри, дуоһунастаахтарга 25 тыһыынчаттан биэһэн тыһыынчаҕа диэри. Бырабыыталыстыба сокуон барылын бигэргэттэ. Ханатар буоллахха, билиҥҥи нуорманнан сэттэлэригэр диэри саастаах оҕолору ыйааһыннарыттан уонна саастарыттан көрөн автолюлькаҕа эбэтэр анал кириэһилэҕэ таһыы ирдэнэн турар. Онтон сэттэлэриттэн уон биирдэригэр диэри саастаах тар, блузтар эбэтэр ремень кэтиэхтээхтэр. Уон иккилэриттэн үөһэ саастаах оҕолорго уопсай быраабыла тарҕанар. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн Ил Дархан ыйааҕынан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйүүр үлэ салҕанар. Ол курдук билиҥҥи туругунан 177 ыал олорор дьиэлэригэр күөх төлөнү киллэрдэ, 500-тэн тахса төрөппүт санаторнай-курортнай эмтэниини ааста, итиэннэ 300-тэн тахса киһи байыаннай сулууспалаах эмтэнэр иһигэр барарга көмө ылла. Онтон республика медицинскэй уонна социальнай тэрилтэлэригэр тыһыынчаттан тахса байыас уонна соччо дьиэ кэргэн чилиэнэ анал реабилитацияны ааста. Үлэ буларга эмиэ дьарыктаах буолуу кииннэрин нөҥүө көмө көрүллэр. Үлэлээх буолуу кииннэригэр 726 киһи кэллэ, олортон 249 анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара бэтэрээннэрэ уонна 477 кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэннэрэ. Бу дьон ахсааныттан үлэлээх буолуу кииннэр 155 киһини профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ ыыттылар, 412 киһиэхэ үлэ миэстэтэ булуллан бэрилиннэ. Өрөспүүбүлүкэбитигэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин өйүүр дьаһаллар утумнаахтык салҕанан бара тураллар. Быйыл Горнай улууһун уон оскуолата саҥа үөрэх дьылыгар 260 оҕо маҥнайгы кылааска ыларга бэлэмнэнэр. Бастакы кылааска киирии иһин дөкүмүөннэри туттарыы табыгастаах уонна өйдөнүмтүө буоларыгар Горнай улууһун үөрэх управлениета суолталаах дьаһаллар ылар. Муус устар бастакы күнүттэн оскуолаҕа сыһыарыллыбыт сиргэ олорор оҕолор төрөппүттэриттэн докумуоннары тутуу саҕаланар. Быйыл докумуоннары электроннай көрүҥүнэн госуслуги порталынан киллэриэххэ сөп. Бары төрөппүттэр компьютер кытта үлэлиир кыахтара суоҕун эбэтэр үөрүйэхтэрэ тиийбэтин өйдөөн, хас биирдии оскуолаҕа эппиэттээх үлэһиттэри аныахтара. Кулун тутар 16 күнүттэн кинилэр электроннай докумуоннары туттарыыга көмөлөһүөхтэрэ, ыйытыыларга хоруйдуохтара. Билиҥҥи турукунан биһиги хас биирдии оскуоланы кытта бу үөрэх управлениетын салаата ыкса үлэлэһэ олорор бу төрөппүттэри кытта үлэҕэ уонна бу оскуола төрөппүттэргэ бу первый кылааска оҕону хайдах киллэрэргэ уопсай бэрээдэгин, балаһыанньатын уже билиһиннэртии олороллор. Холобур, интернета мөлтөх туоҕа кыайан маннык туттубат төрөппүттэр холобур оскуолаҕа кэлэннэр учууталлар көмөлөһөллөр онно специальный дьоннор ассистеннар ананыахтаахтар ол ассистеннар холобур кинилэргэ көмөлөһөн оҕолорун бу бастакы кылааска киириигэ заявлениелары толорорго көмөлөһүөхтээхтэр. Муус устар бэстибээл иитинэн үгэскэ кубулуйбут Сулустар ырыа күрэҕэ ыытыллар. Республика араас муннугуттан 15 кыттааччы сүүмэрдиир түһүмэҕи ааһан киин куоракка бастыыр иһин талааннарын көрдөрө кэллилэр. Ол курдук нэдиэлэ устата кинилэр анал наставниктар, эстрада театрын профессиональнай ырыаһыттарын арыалларынан бэлэмнэниэхтэрэ. Кулун тутар 21 күнүгэр Сулустар кыайыылааҕын аата биллиэҕэ. Быйыл биһиги театртан эрэ буолбакка, атын культура тэрилтэлэриттэн наставниктары таллыбыт. Ол курдук урукку сылларга биһиги театрбытыттан эрэ наставниктар буолар буоллахтарына, быйыл Туймаада вокальнай ансамблтан Галина Кривошапка аатынан Саха филармониятын солиһа уонна бэйэтэ бу Дьокуускай куоратка сүрдээҕин биллэр ырыаһыты талбыппыт бу тэрилтэҕэ үлэлиир буолбакка, бэйэтэ биллэр ырыаһыты. Бу чааска тахсыахтаах хонууммут итинник, аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри. Саха сирэ информацион суолу махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Буоларын курдук биһини мөрбүт уларыйбат. 8 9 2 79 22 62 нүмергэ эһиги истиҥ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, тыаһыгар туох ханнык хабааннаах хонуннар баалларыттан үллэстэ олоруҥ. Оттон сарсыарда уһукта биэрэ тэппитин сииммитин чэбдигидэр хамнаныылар оҥоруох тустаахпыт итиэннэ биллэн турар иҥэмтиэлээх аһы аһаатахха күммүт эмиэ бэрт сэргэхтик салаллан барыахтаах. Онон амтан рубриканы көрүөх баһасырда эһиэхэ анаан эмиэ астыыллар. Үтүө сарсыарданан биһиги бүгүн сарсыардааҥҥы аспытыгар панкейк диэн бурдук аһан астыахпыт. Биһиэхэ наада 305 грамм кефир, бурдук, саахар, туус, үс сымыыт уонна мас арыыта. Бастаан биһиги 305 грамм кефирбытыгар сода эбэбит, биир чайная ложка. Аха, биир чайная ложка сода кутабыт. Уонна буккуйан биэрэбит. Онтон сымыыппытын эбэбит. Үчүгэйдик буккуйан биэрэбит, сымыыппыт уонна суораппыт биир кэлимсэ буоларын курдук. Саахар биһиэхэ наада үс столовая ложка, үс столовая ложка уонна биир чайная ложка аҥаара туус. Уонна үчүгэйдик куйан биэрэбит. Уонна тиэстэбитигэр 405 грамм ржаной бурдук эбэн биэрэбит. Кыра-кыралаан бурдукпутун эбэбит. Уонна мэһийэ турабыт. Панкейк уопсайынан бэйэтэ түргэнник буһар ас. Сарсыардааҥҥы аска саамай табыгастаах буолар. Тиэстэбит бэлэм буолбутун кэннэ үс столовай ложка курдук мас арыыта эбэн биэрэбит. Оччоҕуна буһа турар кэмигэр биһиэхэ сковородкабытыгар сыстыбат. Тиэстэбит бэлэм буолла, билигин астаан саҕалыахпыт. Нык салгын тахсан киирэн бардаҕына, панкейкаларбытын эргитэн биэрэбит. Панкейкпыт бэлэм буолла, минньигэстик аһаа. Тыа хаһаайыстыбатын олохтоох оҥорон таһаарыытын балтараа төгүл улаатыннарар сорук турар. Саха сиригэр тохтоло суох уонна былааннаахтык тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарааччылары өйөбүл миэрэлэрэ биллэллэр. Холобур, үүтү оҥорон таһаарыыга уонна сүөһү төбөтүн элбэтиигэ 7 миллиард солкуобай көрүлүннэ. Ол туһунан Бырабыыталыстыба түмүктүүр отчуотун кэмигэр бэрэссэдээтэл солбуйааччыта Сергей Местников эттэ. Тыа хаһаайыстыбатыгар саамай сүрүн соругунан, Сергей Местников этэринэн, нэһилиэнньэни хаачыстыбалаах олохтоох аһынан хааччыйыы буолар. Саха сирин хас биирдии олохтооҕун остуолугар олохтоох бородууксуйа баар буолуохтаах. Ил Дархан ааспыт сылга 2030 сылга диэри үлэ хайысхатын быһаарар ыйаахха илии баттаабыта. Амбициознай сыал турар, олохтоох бородууксуйаны оҥорон таһаарыы балтараа төгүл элбиэхтээх. Бу сыал туоларыгар биһиги үлэни хайысхалыыбыт, диэтэ Сергей Местников. Эһиги ыыппыт сонуннаргытын кэпсиибит. Ол курдук, Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгэр үөрүүлээх күн үүннэ. Ол курдук, Сииттэбит нэһилиэгэ 35 миэстэлээх оҕо уһуйаанын бастакы сваайата түһэн, олохтоохтор олус үөрэн, ис сүрэхтэн долгуйан, астынан олоробут. Кэбээйибит улууһун салалтатыгар, нэһилиэкпит баһылыгар улахан махталбытын тиэрдэбит дииллэр. Барыта санаа хоту сатанан, табыллан, саҥа уһуйаан түргэнник дьэндэйэригэр олохтоохтор баҕарабыт диэн баһассырда Кэбээйи Сииттэтиттэн хонуннарын үллэстэллэр. Дьэ, чахчы наһаа үчүгэй, биһиги эмиэ оттон үөрэбит. Күндү эбээбитин Болтунова Марта Алексеевнаны уонна эдьиийбитин Никулина Нина Афанасьевна төрөөбүт күҥҥүтүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын алмаас курдук кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, Санаабыккыт хатаннын, толкуйдаабыккыт туоллун уонна уһун дьоллоох олоҕу баҕарабын диэн эһигини ититик истинник эҕэрдэлииллэр. Дьэ, WhatsApp холунарбыт ити курдуктар, онтон эһиги эмиэ бэйэҕит холунаргытын бу курдук суруйан ыыталар уоххутун сөп тиийэн тигинээн кэллэ даҕаны хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон бэрт кылгас тохтобул кэнниттэн бүгүҥҥү биэриибитигэр культура уонна духовнай хайдыы министрэ Афанасий Иванович Ноев кэлэн ыалдьыттыахтаах. Кини бу хайын Нерюнгрига ытыллыахтаах олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии туһунан кэпсэтэн-ипсэтэн сырдатан иһитиннэриэхтээх. Даайа, Нерюнгри ыһыаҕар барарга бэлэмҥин дуо? Олоҥхо ыһыаҕар. Ааха, онтон биллибэт ээ Никита бу диэн бу диэн маннык эппиэттиирин Оччотооҕу баарыаҕа диэри. Эрдэттэн оннук инден тоһорук туруорар иликтэр биһиэхэҕэ. Эп оттон чахчы дьэ бу Нерюнгрига ыытыллар эмиэ бэрт ураты. Нерюнгрими бэйэтэ бэрт чахчы ураты иһиринэн биллэрди. Ол туһунан бу түһээссэрдэ кэпсэтиэхпит. Онно бииргэ буолуҥ. Ону таһынан так, паспоры оҥотторуу пропискадан туһунан эмиэ бу үтүһээссэрдэ сэһэргэһиэхпит. Күндүгэр эшлэбит онон ыраатымаҥ, өйтөөх чэгитин куттуҥ, кофеҕытын оҥостуҥ, саҥа күн бириини астына дуһуйа көрүҥ. Уһуктабыт доҕоттор. Владимир Васильевич Сапожников СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун ыйааҕынан 1944 сыл атырдьах ыйын 19 күнүгэр байыаннай сорудахтары көрдөрүүлээхтик толоруутун уонна өстөөхтөрү кытта кыргыһыыларга хорсун, дьоруойдуу быһыытын иһин майор Сапожников Владимир Васильевичка Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын иҥэрбиттэрэ. Владимир Сапожников 1914 сыллаахха бэс ыйын 14 күнүгэр Дьокуускайга рабочай дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ, омугунан нуучча. Сэттэ кылаас үөрэхтээх, ону таһынан Воронежтааҕы тыа хаһаайыстыбатын институтугар үөрэммитэ. Армияҕа 1934 сылтан сулууспалаабыта, Энгельстааҕы байыаннай оскуоланы бүтэрбитэ. 1941 сыл бэс ыйыттан Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, 1942 сыл ыам ыйыттан саҥа Ли-2 сөмөлүөтү баһылаабыта, 63 авиация армиятыгар сулууспалаабыта. Курскай тоҕойугар сэриигэ кыттыбыта Владимир Сапожников 1944 сыллаахха диэри 360 бойобуой көтүүнү оҥорбута. Сэрии кэнниттэн майор Владимир Васильевич Сапожников Куйбышев куоракка олорон байыаннай-воздушнай күүскэ сулууспалаабыта. 1957 сылтан подполковник Сапожников саппааска барбыта. 1982 сыллаахха кулун тутар сүрбэ үһүс күнүгэр олохтон туораабыта. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги маннык хорсун хоодуот дьонноохпутун, кинилэр кыайыы иһин сүҥкэн кылааттарын үөрэтэн, сөргүтэммит, кэлэр кэнчээри ыччакка тиэрдэр биһиги ытык иэспит буолар. Ким да умнуллубат, туох даҕаны умнуллубат. Триумф спорт уораҕайыгар бокса секциялэрэ күннэтэ ыытыллаллар. Олор истэригэр кыахтаах уоттаах, нарын-намчы кыргыттар эмиэ дьарыктаналлар. Күүстээх кыргыттар тустарынан кэлэр материалга биир дэлээхпит Айина Егорова сырдатар. Бокса контактный спорт биир көрүҥэ. Аан бастаан дьахталлар боксаларын 1904 сыллаахха Олимпийскай оонньууларга көрдөрбүттэр. Ол эрэн сүүрбэһис үйэҕэ дьахтар боксатын элбэх дойдуга баба сылдьыбыттар эбит. Кэлин 2009 сылтан Олимпийскай оонньууларга күрэх быһыытынан киллэрэргэ уураах тахсыбыт. Билигин Сахабыт сиригэр үгүс кэрэ куо бокса көрүҥүн талан дьаныардаахтык күүскэ дьарыктана сылдьаллар. Хоту дойду хоһуун кыыһа Өлөөн улууһуттан төрүттээх Настя Гагина боксанан дьарыктаммыта номнуо бэһис сыла буолла. Өрөспүүбүлүкэ Уһук Илиҥҥи таһымнаах күрэхтэр кыайыылаахтара билигин Арассыыйаҕа кытта бараары күүһүн-уоҕун мунньа сылдьар. Чаҕылыччы көрбүт харахтардаах Настя сүрүн сыалым-соругум Арассыыйаҕа үс иһигэр киирээһин диэн хоруйдуур. Эмиэ да бу Россияҕа бараар сылдьар буоламмын үс иһигэр киирэр баҕа санаалаахпын. Тан наһаамай урукку мечта кырыһардахтына Олимпийские игры бу, конечно. Тан онон курдук. Онтон бу көрүҥү уол кыыс кэнэ араарар диэн төһө суолталааҕый эбэтэр суолтата Улахан уратыта суох дии саныыбын, эрээри женский бокс син биир эмоциональный буолар. Онтон бу үөлээннээхтэрин да биир саастыылаахтарын бу маннык ыарахан көрүҥүнэн дьарыктанаргын туох дии саныылларый уонна өйүүллэр дуо? Өйүүллэр аһаа, конечно. Оттон ыарахан вообще өйдөрүгэр да оннук киирбэт. Типа хайдах инник бокса, оннук ыарахан инди саныыллар эрээри өйдүүллэр, өйүүллэр. Онтон киһи күрэхтэһии иннинэ маннык долгуйар дии. Ону эн хайдах аһарынаҕыный? Аты мин опсаны күрэхтэһиигэ көтөрбүт хаҥана мамам алаадьыстаан ыытааччы сахалыы ритуал диэххэ. Оттон Сайаана Горохованы аан бастаан бу спорка аҕата аҕалбыт. Кыысчаан тута сөбүлээбит, ол эрэн хас биирдии кыыс маннык көрүҥҥэ бэлэмэ суох, үчүгэйдик толкуйдаан, анааран баран кэлэр оруннаах диэн санаатын этэр. Ну, меня привел папа, он тоже занимался боксом, кикбоксом, и решил... Я тогда еще другим спортом занималась, и думала уже другим начать, потому что от другого спорта я устала. Он предложил бокс, но я попробовала, мне понравилось. Онтон салгыы бэйэҥ профессионально боксер буолар былааннааххын да? Да. Ну, детская мечта была там, Олимпийские игры выиграть там или в тройку войти. И вот зашла в бокс, и эта мечта тоже осталась. Кыргыттар сэттиэлэҕэ алта күн иккилии чаас дьарыктаналлар. Кинилэри Колесов Иван Олегович эрчийэр эт-сиин өттүнэн сайдыылаах, кыахтаах нарын-намчы кыргыттар баҕа санаалара хас биирдии спортсмеҥҥа курдук Олимпиада чыпчаала. Ол туһугар күүстээх эрчиллии эрэ буолбакка, санаа күүһэ эмиэ улахан суолталааҕын өйдүүллэр. Айна Егорова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Нам улууһун Түбэ олохтооҕо библиотекарь Мөрүтэ Сивцева айымньылаах үлэтин салгыы Ньургуйаана Романова кэпсиир. Түбэ орто оскуолатын библиотекара, музей үлэһитэ Марита Афанасьевна Сивцева айымньылаах үлэтэ, дьарыга көмүс көлөһүннэрин тохпут тыа сирин дьонун кэпсиир, ыччакка тиэрдэр. Ол да курдук араас материалтан оҥоһуллубут соболоро илимҥэ иҥнэн тураллар. Биир балыгы арааһынайдаан да оҥороллор диэн сөҕө көрөҕүн. Өлүөхүмэ эриэхэтин хаҕыттан, маһынан, холобур уһуйаан төрөппүттэрэ оҕо тутан-хабан көрдүн, биллин диэн дьэрэкээн балыгы оҥорбуттар. Түүн араарарга үөрэтэбит. Үөрэтэллэр, эргитэбин бу ахсаан уруга. Бииргэ бэбин биири игин диэн бу. Мебель, туох иһит, хомус дьа, кордонка дьаһынан кытта оҥоһуллубут бу собах. Бу холор бу собах бу эргиттэхпитинэ бу искэҕэ көстө сылдьар. Маннык Марита Сивцева сүүстэн тахса собону мунньубут. Кэрэхсэбиллээҕэ диэн киниэхэ Саха сирин араас улуустарыттан тиийэ тахсаллар эбит. Амматтан биир кырдьаҕас олох бэйэтэ тахсан мин кыбытыгынан эйиэхэ балыксыттары, муҥхаһыттары оҥорон биэриэм этэ панно диэн. Ону мин эйиттэн харчы гин ылбаппын диэтэ. Уонна эн миэхэ бэйэн балыктыы сылдьар, мукалы сылдьар дьоннорун хааскатын ыытчыбыта. Ону ыыппытым, ону дьэ мин оҥоро сылдьабын, сотору тириэрдиэм диэтэ. Марита Афанасьевна собоҕо анаммыт улахан бырайыактаах. Кини үлэтигэр дойду историята төрдө-ууһа кэпсэнэр. Сэрии сылларыгар Түбэҕэ балык артыала тэриллэн, балыксыттар биригээдэлэрэ турунан туран үлэлээбиттэрэ. Бу эбэ кыһыҥҥы туонатыгар муҥханы тэрийээччилэр тураллар. Барыта 21 киһи мөссүөнэ, бэл таҥастара-саптара оннук тигиллибит. Саамай туохпут бу киэн туттар балыксыппыт. Кини буоллаҕына олох эдэрдэҕиттэн туону үктээччибит. Бу балык ханна саһан сытарын, ханна аһыы аһаары мустубутун билэн, онно дьэ муҥхалатар эбит. Бу буоллаҕына баай түбэни түбэ дьэппит, олохтообут. Баай бэстэри киэп хаан аймаҕа бөҕүл ылдьаа диэн. Бу дьоммут холобура сирэйдэрин, харахтарын хайдах оҥорбуккутуй? Илиилэрин дии. Бу баллаҕына төбөтүн уонна бу илиитин эрэ оҥотторбутум. Арбы кэкэлэһэ арбын орто оскуолатыгар технология учуутала бар Айталина Алексеевна диэн киниэхэ оҥотторбутум. Онтон оҥорон ыыппытын кэннэ бу мөссүөннэрин урукку хаартыскаларынан школам директора Евдокия Ивановна уруһуйдаабыта. Онтон бу таҥастарын буоллаҕына аймахтара урукку хаартысканан көрөн барытын бу таҥыннарбыттара. Бу кырдьаҕаһы кэпсиэхпин баҕарабын. Иннокентий Дьяконов Лэгэнтэй оҕонньор диэн ааттыыр этибит. Кини буоллаҕына урукку сылларга отон былыр илим да муҥха даҕаны атыыга суох буолла. Ону кини сиэлинэн уонна кылынан оҥорор этэ. Онтон кэнники илим үөрүйбүтүн кэннэ, муҥха үөрүйбүтүн кэннэ кини абырахтыыр этэ. Билигин кини уола Балай Иннокентьевич биһи оскуолабыт кырдьаҕас учуутала кини билигин биһиэхэ бу илиммитин муҥхабытын абырахтааччы. Урукку дьон уобарастара өбүгэ тыынын илдьэ сылдьар, онон кэлбит дьон күүс-уох, энергия ылаллар эбит. Марита Афанасьевна күөх боллоххо анаммыт экспозицията элбэх буолан үүтээн туттан онно музейданыан баҕарар, атын да былаана киэҥ. Ырыалары уонна хоһооннору мунньабын, сотору хомуурунньук таһаарыам дьиһиддьэбин. Хоһоону мин бу республика дьонноро хатын аһа көмөлөһөллөр миэхэ сахам дьоно. Бу үлэ иһинэн коллекционер собо быһыылаах, ойуулаах иһити-хомуоһу эмиэ мунньар. Үрүҥ күөл собото урукку дьыллартан элбэх киһи тыынын быыһаабыта билигин даҕаны көмүс хатырыктааҕынан күндүлүү турар. Ньургуяна Романова, Иннокентий Кривошапкин, Саҥа күн. Чурапчы нэһилиэгин Иван Кандидскай аатынан сынньалаҥ киин иһинэн үлэлиир ыллыыр ыччат ансаамбыл 5 сыллаах үбүлүөйдээх киэһэтэ бэрт үрдүк таһымҥа ааста. Ансаамбылы биһиги биирдэлээхпит Анна Семенова салайар. Аан дойду дьахталларын күнүн даҕатан ыллыыр ыччат ансаамбыл уолаттара Чурапчы улууһун кэрэ аҥардарыгар, күн күбэйэлэригэр анаан юбилейдаах айар киэһэлэрин бэлэхтээн ылыбаҕай ырыа түһүлгэтин оройуттан туттулар. Биэс сыл анараа өттүгэр бу ансаамбыл Иван Кандинскай аатынан Айыллаан сынньалаҥ киинин иһинэн тэриллэн, күн бүгүнүгэр дылы Анна Семенова салалтатынан араас ырыалары үөрэтэн ыллаан-туойан кэллилэр. Коллектив биир киэн туттар ырыаһыта Чурапчытааҕы баһаарынай чааска караул начальнигынан үлэлиир Егор Захаров ансаамбылга бастакы тэриллиэҕиттэн сылдьар. Ыллыы ыччакка сылдьарым диэн туох булаахтан. Ыччаты тардар, маннык хайдарга ырыа ырыанан дьарыктаммыппыт ыраатта. Уонна аты үлэбит күнүгэр бары туспа-туспа үлэлээхпит. Ол иллэн бириэмэбитигэр кэлэммит киэһэттэн киэһэ эбэтэр дьарыктанабыт. Оннуттан ыллыыр буоламмыт бары биир түмсүүлээх буоллубут уонна элбэх бэйэ-бэйэбитигэр элбэх поддержка буолла. Дьэ мин ансамблга инники баҕа санааларым диэн үүнэ-сайда туруохха диэн элбэх ырыалары үөрэтэ туруохха, элбэх конкурстарга иһири дойдуну кэрийэн кытта туруохха диэн онтон түгэнэн туһанан Чурапчы нэһилиэгин эдэр ыччатын бу ансамблга ыҥырабын. Ансамбль үлэтигэр-хамнаһыгар сөптөөх усулуобуйаны тэрийии гастролларга, конкурстарга кыттыыга, кэлиигэ-барыыга айыллаан сынньалаҥ киинин директора Снежана Титова өйөбүлэ биллэн турар төһүү күүс буолар. Ыллыыр ыччат ансамблбыт Иван Кандинскай аатынан айылаах сынньалаҥ киин иһинэн үлэлээбитэ номнуо 5 сыла буолла. Ото уолтарбыт ырыанан эрэ муҥурдаммаккалар, үҥкүлүүллэр даҕаны, инструменныыллар даҕаны, спорт эйгэтигэр ысталлар даҕаны, Оннуттан онон эрэ муҥурдаммакка биһиолтарбыт туох баар нэһилиэк улуус иһинэн общественнай түмсүүлэргэ актыыбынай кыттыылар, чилиэннэр, бэрэссэдээтэллэр. Ону онно бу ансаамбылбыт оттон бэйэбит эрэ нэһилиэкпит иһинэн буолбакка туох баар республиканскай тэрээһиннэргэ, спортивнай открытиеларга сылын ахсын ыытыллар алаас ахтылҕаныгар Дьокуускай куоракка киирэммит актыыбынай кыттыыны ылабыт. Ону то уолаттарбар баҕарыам этэ өрүү маннык бииргэ тутуспутунан, сиэттиспитинэн, сууласпытынан өссө таһаарылыктар үлэлиирбитигэр. Ырыа дьоро киэһэтигэр кэрэ аҥардар дуоһуйа сынньанан, уолаттары ытыс дохсун тыһынан арыллаатылар. 15 эпэдэр уолаттар, араас идэлээх уолаттар, ыал аҕалара, убайдара кэлэннэр манна биир сиргэ биир киэһэ килигирэччи турбуттара бу саамай киһини сөхтөрөр. Бу манна бу салайааччы үлэтэ көстөр, холобура эр киһини били этэргэ дылы булка-алка барытыгар ыҥырыаххын сөп. Онтон бу концертка бэлэмниир сүрдээх уустук дии саныыбын. Бу концертка кэлэн олох наһаа үчүгдүк сынньанным. Уоннаттан оҕолорго баҕарыам этэ өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри. Анна Васильевнаҕа эмиэ үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри. Бу күн ыллыыр ыччат доҕотторо Чолбон үҥкүү ансаамбыла, Уран кыргыттар ансаамбыллара уолаттарга күүс-көмө буоллулар. Юбилейдаах күн Чурапчы нэһилиэгин Чурапчы улууһун культуратын наҕараадаларын сибэкки дьөрбөтүн ансаамбыл бириэмийэлээх ырыаһыттарыгар, салайааччыга, сынньалаҥ киин директорыгар туттардылар. Дьоро киэһэни ансаамбыл сөбүлээн ыллыыр ырыатынан бары бииргэ ыллаан түмүктээтилэр. Ольга Макарова, Петр Толстоухов, Чурапчы, Саҥа күн. Үтүө сарсыарданан, сарсыардааҥҥы оһоннары салгыыбын. Өрөспүүбүлүкэ хапытаалынай өрөмүөнүн пуондата элбэх кыбартыыралаах дьиэлэргэ гаас сотуҥуһугар хаттаан ааҕыыны оҥорор. Муус устарга ааспыт иһин төлөбүргэ чопчуламмыт олох-дьаһах хомунаалынай төлөбүрүн квитанцияларын ыытыахтара. Ханатар булаха бу сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн хапытаалынай өрөмүөн сунуоһугар саҥа тарыып киирбитэ. Уларыйыыга мас, таас дьиэ, гаастаах, гааһа суох диэн араарыллыбыта. Кулун тутар 10 күнүттэн пуонда Саха Транснефтегаз тэрилтэни кытары бииргэ хаттаан ааҕыны оҥорон саҕалаата. Кэлин кэмҥэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар мобильнай түөкүннээһин улааппыта бэлиэтэнэр. Ааспыт сылга тустаах хайысханан улууска 31 холуобунай дьыала тэриллэн, уопсай 5 мөлүйүөнтэн тахса суумалаах хоромньу тахсыбыт. Онтон бу сыл саҕаланыаҕыттан 12 холуобунай дьыала тэриллэн, дьон уопсайа 4 мөлүйүөн кэриҥэ солкуобайы уордарбыт. Түөкүттэр үксүгэр телефон нөҥүө албыннаан эрийэллэр, Үксэ араас баан үлэһиттэринэн бэйэлэрин билиһиннэрэн, кэпсэтии кэмигэр киитэрэйдээн дьон харчытын устан ылаллар. Ол курдук бу сыл олунньу ыйыгар Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтооҕун түөкүттэр 3 мөлүйүөн кэриҥэ солкуобайга албыннаан харчытын уорбуттар. Билигин силиэстийэ бара турар. Силиэстийэ баһарбытынан түөкүттэр баан уонна ис дьыала органнарын үлэһиттэрин аттарыттан аллара бэстээх олохтооҕор эрийэн кэлбиттэр. Госуслуги порталга биллибэт дьон киирэн кини аатыттан баннартан кредит ылан эрэр диэн албыннаабыттар уонна утары кредит ылаҥҥын харчыгын түргэнник туспа анал счетка ыыт диэн ирдээбиттэр. Онуоха олохтоох дьахтар итэҕэйэн баантан кредит ылан банкомат нөҥүө 1 миллион 300 тыһыынча солкуобай ыытан биэрбит. Салгыы түөкүттэр сорудахтарынан эмсэҕэлээччи бэйэтин массыынатын атыылаабыт уонна харчытын эмиэ этиллибит счетка ыытан кэбиспит. Бу төкүннэһин түмүгэр холбоон 2 миллион 700 тыһыынча солкуобай хорумньу таҕыста. Убаастабылаах Саха сирин олохтоохторо, баан үлэһиттэрэ WhatsApp, Telegram, Skype төлөпүөн приложениеларынан туттубаттар уонна эһиги ааккытыттан кредит ылан эрэллэр диэн эрийбэттэр. Саха сиригэр сааскы халаантан уонна сайыҥҥы баһаардартан сэрэтэр үөрэх ыытыллыа. Үөрэх өрөспүүбүлүкэ 16 оройуонугар былаанныыллар. Ол курдук бүгүҥҥэттэн муус устар 18 күнүгэр диэри киэҥ далааһыннаах бэлэмнэнии ыытыллыа. Манна салайар органнар уонна тустаах тэрилтэ салаалара төһө бэлэмнээхтэрин бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Билигин сааскы халаантан нэһилиэнньэни быстах кэмҥэ эвакуациялыырга 252 пууну бэлэмниэхтэрэ. Манна 26 тыһыынча киһини батарары былаанныыллар. Маны тэҥэ ынах сүөһүнү сыспай сиэллээҕи быстах кэмҥэ батарар 100 пуун бэлэмнэниэҕэ. Дьокуускай куорат строительнай округар хаары хомүүлэтэ күргүөмнээхтик барар. Ааспыт нэдиэлэттэн икки бэдэрээттээх тэрилтэ чуолаан чааһынай дьон олорор секторын хаартан ыраастыыр. Билигин үлэ Мирнай, Суворов, Коммунар, Якутская, Дальняя уулуссаларга барар. Улахан болҕомто хаарбах туруктаах дьиэлэр подъездтарын уонна ол аттынааҕы территорияны ыраастааһыҥҥа ууруллар. Округ исписэлиистэрэ үлэ графигынан бара турарын ый бүтүөр диэри түмүктэниэхтээҕин иһитиннэрэллэр. Степан Макаров аатынан Чурапчы гимназиятыгар онус класс үөрэнээччитэ Айсана Сивцева көҕүлээһининэн төрөөбүт тыл сайдыытыгар бэйэлэрин суолларын, истэрин, кылааттарын киллэриэн баҕалаах оҕолор түмсэн, Күн күнэ диэн ааттаах ураты тэрээһини ыыттылар. Оҕолор биэс бөлөххө арахсан саха тылын, литэрэтиирэтин, култууратын, үгэстэрин билиини тургутар оонньууга кытыннылар. Ол курдук саха ырыаларын ыллаатылар. Сэмэн Номхородов алпаабытынан суруллубут тиэкиһи билиҥҥи алпаабыкка көһөрөн суруйдулар. Саха литэрэтиирэтин төһө билэллэрин, айымньыны ааҕалларын тургутуу, өс хоһооннор суолталарын быһаарыы курдук умсугутуулаах түһүмэхтэргэ кытыннылар. Бу хамсааһыны аан маҥнайгы республикатааҕы лицей-интернат оҕолоро салайааччыларын Клара Пантелеймоновнаны кытта тэрийбиттэрэ. Ону биһиги буоллаҕына Чурапчыга күүстээх үлэни ыытарга бүгүн туруннубут. Биһиги сүрүн сыалбыт оҕо төрөөбүт тылын билэрин, төрөөбүт тылбыт өлбөтүн-сүппэтин туһугар үлэлиибит уонна төрөөбүт тылбыт инникигэ хайдыа диэн эрэнэбит. Сарсыардаҥ оһонуммут итинник, күҥҥүт ситиһилээх буоллун. Уһун кыһыҥҥы ыйдар кэннилэриттэн киһи эттэнэр, арыый уойар дииллэр дии. Онон сандал сааһы көрсө, сайыҥҥа бэлэмнэнэн Микитэ эн оннук ырай ырайын дуо? Аны улаан үгүс дьон оннук ырар ырарга игин дьулуһар эбит. Ол иһин буллаҕына хайдах ырар туһунан билигин биһиги биэриибитигэр искусственный интеллект сүбэлиир уонна тэттик сонуннары кэпсиир буолбута сөп. Онон билигин Любовь Васильева хайдах сандал сааһы көрсө ырабыт диэн тиэмэҕэ эһиэхэ сүбэлиир көрүөҕүҥ. Үтүө сарсыарданнан мин аатым Любовь Саха сиригэр бастакы өйтөн оҥоһуллубут ыытааччыбын. Билигин ырарга тэттик сүбэлэри кэпсиэм бастатан туран хаамыы буолар бу бэйэ быһыытына таһаатын тута сылдьарга сүһүөхтэргин ноҕоруускалаабакка уонна настарыанньаҕын үрдэтэргэ олус үчүгэй ньыма. Ол эрээри сороҕор күн-дьыл эбэтэр дьиэтээҕи дьыалалар мэһэйдээннэр уулуссаҕа сатаан тахсыбаккын. Онуоха хомойумаҥ 10 000 хардыыны дьиэттэн тахсыбакка оҥоруохха сөп. Эрчиллиини таптыыр дьарыккын кытары холбоо-холобур, киинэ, сериал эбэтэр тэлэбиисэргэ сөбүлүүр биэриини көрөргөр биир сиргэ хааман түөртэн алта тыһыынчаҕа диэри хардыыны бэрт чэпчэкитик оҥоруоххун сөп. Оттон уустугурдар буоллахха, хомуллар сүүрэр суолу туһаныахха сөп, бу элбэх миэстэни ылбат. Кирилиэс устун хаам. Өскөтүн дьиэҕэр кирилиэс баар буоллаҕына, ону тренажер быһыытынан туһан. Кини атаххар, сискэр көнөтүк тутта сылдьаргар олох бастыҥ ноҕорууска. Кыбартыыраҕа олорор буоллаххына, аэробнай степоплатформа ылан дьарыктаныаххын сөп. Хаама сылдьан төлөпүөнүнэн кэпсэт төлөпүөнүнэн кэпсэтиини хаамыыга көһөр. Хостор икки ардыларыгар эбэтэр үлэ остуолун тула күүлэйдээһин кэмигэр хас да тыһыынча хаамыыны чаас аҥаарыгар чэпчэкитик оҥоруоххун сөп. Миэстэҕин оҥоһун астына фитнестииргэр, хаамаргар миэстэҕин бэйэҥ сөбүлүүргүнэн тэрий. Чүмэчитэ умат, таптыыр муусукаҕын холбоо уонна астына эрчилин. Бу сыал оҥостубут хардыыгын ыларга эрэ көмөлөһүө суоҕа, ону таһынан дьарыккыттан астыныыны, дуоһуйууну ылыаххыт. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэрин астына дуһуйа көрө олорор буолуохтааххыт. Биһиги студиябытыгар ыалдьыттаахпыт, ол курдук пааспары оҥоттору уонна прописка тула кэпсэтиэхпит. Биһиги студиябытыгар Ис дьыала министиэристибэтин миграция боппуруоһугар Дьокуускайдааҕы управлениетынан отделын салайааччыта Ньургуяна Аталларова ыалдьыттыыр. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Бу Россия паспорын ылыыга пропискаҕа туох уларыйыылар баалларый? Паспор ыларга уларытыыга да сүрүн уларыйыылар диэн урукку обязательный отметкалар билигин гражданин баҕа санаатынан буолан турар. Ол курдук семейное положение диэн да нууччалыы эттэххэ кэргэннии буолбутун туһунан арахсыбытын туһунан эбэтэр 14 саастарын туола илик оҕолорун туһунан сведения киллэриэн баҕарар буоллаҕына онно эрдэ урут бэриллэ сылдьыбыт паспордарын сведениялара ранее сведения о ранее выданных паспортах диэн итинник кыратык тохтуохпун баарабын ранее выданных паспортах диэн ити отметкалары Уопсайынан гражданин бэйэтэ заявление суруйар. Биһиэхэ мин паспорбар саҥа паспорбар маны киллэрин диэн да семейное положение либо сведения о детях несовершеннолетних до 14 лет или ранее выданных паспортах диэн. Ол заявление гражданин суруйбатах буоллаҕына саҥа паспорга ол бэлиэлэр киирбэттэр. Ранее выданных паспортах диэн дьоннор улахаҥҥа уурбаттар, в основном эдэр ыччаттар да, но банкаларга ол урукку паспордар сведенияларын наһаа көрдүүллэр. Ол иһин дьоннор кэнники паспордарын уларытан баран төттөрү кэлэннэр заявление суруйа-суруйа туттар суруйтараллар. Ол иһин ону этиэхпин бэлиэлиэхпин баҕарабын. Уонна 14 саастарын туолбут оҕолор туоһу төрөөбүттэрин туһунан туоһу суруктарыгар гражданстволарын туоһулуур бэлиэлэр суох буоллаҕына биир эмэ төрөппүтүн кытта кэлэн заявление суруйар приложение 7 диэн. Ол гражданствотын туоһулуур бэлиэтэ суох буоллаҕына, оҕолор миграцияны быһаарар, бопроһун быһаарар отделларыгар туттараллар этэ. Бу нэдиэлэттэн аны МФЦ отделениелар эмиэлэр буолаллар. Сөп. Прописка билигин урукку курдук ирдэнэр, отон булгуччу ирдэнэр дуу? Прописка булгуччу ирдэнэр. Фиксация гражданина диэн курдук буолар буллаа дии. Итиннэ эмиэ 14 саастарын туола илик оҕолорго эмиэ уларыйыы баар. Ол курдук эмиэ били свидетельство рожденияларыгар гражданстволарын туоһулуур бэлиэ көрдөнөр ирдэниллэр. Онтон өскө ити паспора прописката суох сылдьар дьон туох эппиэтинэскэ тардыллалларый? Паспора суох сылдьар киһи диэн билигин аҕыйах, но ол ону тэҥэ били саастарын туолбут дьоннор да хүрбэт сүрбэ саастарын, төрдүн биэстэрин туолбут эбэтэр ааттарын-суолларын уларыппыт буоллахтарына, 90 күн иһигэр уларытыахтаахтар. Это проживание по недействительному паспорту диэн буолар да, 90 күнүн аастаҕына, онно прописката суох буоллаҕына, постоянная прописка буоллаҕына, сэттэ күн иһигэр пропискаланыахтаах, временный буоллаҕына 90 күн иһигэр. Ол срогун ааспыт буоллаҕына, административный эппиэтинэскэ тардыллар, аха, штраба 2 тыһыынчаттан 3 тыһыынча ааллы буолар. Сөп. Онтон кылгас болдьоххо, ол эбэтэр временный прописка диэн билигин баар дуо? Временный прописка диэн баар. Инньэ дьоннор наһаа ыйыталаһаллар эмиэ срогун ким быһаарарый диэн да. Үс ыйга дуу, биэс ыйга дуу итиннэ закон срок определяйдаабат. Гражданин бэйэтэ хаһаайынын кытта пропискаланар сиригэр бэйэлэрэ быһаараллар. Үс ый буоллун, үс сыл буоллун или биэс сылга пропискаланыахтарын сөп. Онтон оҕону пропискалаан хайдах барарый, итиннэ туох ирдэбил баарый? Саҥа уларыйыы дуо эбэтэр? Эппитим курдук, аһаа, он түөттэрин туола илик оҕолорго ол гражданстволарын туоһулуур бэлиэ наада. Онтукалар хоох булааны биһиэхэ кэлиэхтэрин сөп, отдел по вопросам миграции или МФЦ-га эмиэ биэрэллэр. МФЦ-га комплекс диэн бар оҥорбуттара. Одновременно били ол бэлиэлэрин туруораллар гражданстволарын кэнин уонна пропискаҕа докуменнарын ылаллар. Сөп, былдьыппытары махтанабыт. Бэрт үчүгэй иһитиннэрии буолла диэххэ наада уонна ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Биллэн турартан биһиги сүрүн докумеммит тус докумеммит паспорбут буолар дии. Оннук бэрт туолаах иһитиннэриини баһасыда дьэ иһиттибит. Оттон чуумпу мас сытынан туолбут мастыскайга дьиктилэр төрүүллэр. Кэбээйиттэн төрүттээх Горнай улууһун Бэрдьигэстээх олохтооҕо инбэлиит Василий Андросов мастан дьиҥнээх кэрэни оҥорон кэргэнин, оҕолорун, чугас дьонун үөрдэр. Эбиттэ. Үлэ эрэ буолбакка, дииннээх эмтээһин буолбута. Мас сыта, рубаанак тыаһа, бэйэ илиитинэн тугу эмэ айар кыах. Бу барыта киниэхэ олох амтанын төннөрбүтэ. Саҥа ис хоһоонунан толорбута. Основной диэн тугунан инструменым лобзик панераннан Уонна ол кыра эһээкэй кыайар үлэбин үлэлии сатыыбын. Миэхэ бу улахан үлэ кыаттарбат, билигин кыраны кыраннан дьарыгырабын. Улахан эчийии Василий Семенович олоҕун үйэ-саас тухары уларыппыта. Бастакы кэмҥэ олус ыарахан этэ диэн кэпсиир. Туохха да наадата суох, сүтэн хаалбыт курдук сананар этэ. Хайдах салгыы олоробун диэн өйгө-санааҕа оҕустарбыта. Ытым айантаах туруохха тураран остуолга баран нэһииччэ олордо кириэһилэбэр олордоннор кэлээскэбэр баран чэйдээбиппит. Онтон ыла туохтуур буллаҕым. Онтон күүс ылбычча туохтаан олорор буолбутум. Аҕыйах мүнүүтэ ылайабын, онтон улаханнык ылайдахпына эмиэ сытанабын. Онтон олорон-олорон үөрэтэн-үөрэтэн дьэ иһин кэнники үчүгэй буолта ол сиэм. Бастаан ыарахан, ыарыылаах, табыгаһа суох, үөрүйэҕэ суох буолан ыарырҕатара. Ол эрээри дьаныардаахтык ылсан, кэлин коляскаҕа олорон күн устата дьарыгырар буолбута. Инструменнары бэйэтигэр сөп түбэһиннэрдии тутта үөрэммитэ. Үлэ бириэмэтэ тоҕуска таххабын. Оннуннара кэргэним эбиэти таһаарар, эбиэттиибит. Онтон сыта түһэбин, онно оронноохпун. Онтон киэһэ алтаҕа иһин уже бүтэн киирэбит. Өр баһыйтар эбиккин буолуох. Ата билигин үчүгэй оннук. Инники инники тон кыра бириэмэҕэ бара сылдьар буоллаҕым. Ону үөрэтэн-үөрэтэн. Мин кэргэним уһанар, манна бу уһанар сирэ. Тон улахан үксүн бэйэтэ үлэлиир. Мин киниэхэ улаханнык маннык маһын таһаргар көмөлөһөбүн. Онно үксүн бэйэтэ үлэ чааһыгар бүтүннүү манна үлэлиир. Онтон бу оҕолорум күүс-күдэх буолаллар, уһанарбар. Холобура бу тосовочнай диэн ылан биэрбиттэрэ подарок, бэлэх. Ол бу кыра инструменнэрбин игин оҕолорум төрөөбүт күммэр игин түбэһиннэрэннэр бэлэхтииллэр. Ол миэхэ улахан күүс, өйөбүл буолар. Туһанарбар оһуобай. Бүгүн Василий Андросов мастарскыйыгар кэрэ киэргэллээх түөлбэлэри, табыгастаах олоппостору, ыскамыайалары булуохха сөп. Хас биирдии оҥоһук бу ураты илииннэн чочуйуу, тапталынан уонна болҕомтоннон толоруллубут. Баһылайтан бэт бу маннык бастаан көрдөххө боростуой баа материалларынан бэйэтэ мындырдаан бу бу көрөҕүт олоппос оҥорор эбит мантыкылара буллаҕына үчүгэйэ диэн онно манна сылдьарга хомуллар олоппос эбит билигин онно көрдөрүөм Бу маннык үчүгэй баҕатык хомуйан бараҥҥын киһи онно-манна илдьэ сылдьан туһаныан сөп. Бу ыскамыайка тиһин элбэҕи оҥордум. Уонтан тахха ийэм буолуо чэ. Бэйэм дьоммор биэрэ сатыыбын, оҕолорбор, табаарыстарбар. Олорон эрэн мин оттон станоктарбар оҥоробун буоллаҕа дии. Василий Андросов дьиҥнээх маастар. Кини оҥоһуктара хараҕа эрэ үөрдэр буолбакка, киһи кыаҕар эрэлин эрэллэр. Уустук түгэннэргэ олоххо бэйэ миэстэтин булуохха уонна дьиҥнээх дьиктилэри айыахха сөбүн холобура. Михаил Антукай Михута, Горнай. Күнүгүрээччилэрбит саҥа күн биэрии Улуу Кыайыы аҕуон сылыгар Аҕа дойдуну көмүскээччи сылыгар анаан уоттаах сэрии ортотунан диэн анал рубрика арыйар. Манна сэрии толоонугар геройдуу охтубут, сибиниэс ардаҕы ааспыт буойун дьоҥҥут туһунан кэпсиэххитин, сырдатыаххытын сөп. Бу экраҥҥа көстөр утро нвк собачка.mail.ru электроннай почкаҕа уоттаах сэрии диэн бэлиэтээн сайаапкаҕытын ыытыҥ, оччоҕуна биһиги эйиэхэ хайдах устары, төһөн информация, материал наадатын сиһилии кэпсиир харды, харды, харда сурук ыытыахпыт. Биһиги биэриибит народнай аахсыйатыгар көхтөөхтүк кыттыҥ, эһиги аймах дьоруойгутун сырдатыҥ, киэҥ эйгэҕэ таһаарыҥ диэн ыҥырабыт. Оннук, Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Сайаапкаҕытын күүтэбит. Онтон бу сайын хаха киһитэ күүтэр көһүтэр олоҥхо ыһыаҕа Нерюнгри сиригэр-уотугар ыытыллыаҕа бу түһэ олоҥхо ыһыаҕын тула кэпсэтэбит. Биһиэхэ сиһилии кэпсии билиһиннэрэ кэллэ Саха Республикатын култуураҕа уонна духовнай сайдыыга министрэ Афанасий Ноев. Афанасий Иванович үтүө сырданан. Аламай күн сыламынан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, дьэ республикабытыгар ыытыллар 10 ахсыс төгүлүн Олоҥхо ыһыаҕа быйыл Нерюнгри улууһун сиригэр-уотугар Нерюнгри куоракка ыытыллыаҕа. От ыйын төрдүс, бэһис чыыһылаларыгар. Онон онно көхтөөхтүк дьоммут-сэргэбит бэлэмнэнэ сылдьаллар диэн этиэххэ наада. Бу ааспыт ыйга олунньу ый саҕаланыытыгар бэһис-сэттис чыыһылаларга биһиги анаан-минээн бу Нерюнгрига научно-практическай конференция ыыттыбыт. 15-ис төгүлүн ыытылынна научно-практическай конференция. Дьэ бу Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллар сирдэригэр бэлэмнэнии буолар. Онно дьэ бу үгүс регионнартан, Россия кэннэриттэн кэлэн кытыннылар, кэпсэтии буолла. Манна аҥаардас бу олоҥхо эрэ тула буолбакка, бу норуоттар эпостарын духовнай, культурнай нэһилиэстибэлэрин тула кэпсэтии буолла. Үрдээх элбэх киһи кытынна. Икки тыһыынчаттан тахса киһи кыттыбыта бу биһиэхэ кэнники сылларга ыытыллыбыт научно-практическай конференцияларга хаамай элбэх кыттааччылаах дьэ конференция буолла диэн этиэххэ наада. Маны дьэ биһиги Олоҥхобут института, Олоҥхо театра уонна оттон Олоҥхо ассоциацията биһиги министиэристибэбитин уонна Нерюнгри оройуонун кытта тэрийэн ыыттылар. Онуттан биһиги бу кэлбит дьоҥҥо-сэргэҕэ махтанабыт. Холобур, бу Татарстантан анаан-минээн Татарстан бу эпостарынан дьарыктанар тыл үөрэхтээхтэрэ кэлэн эмиэ кыттан бардылар диэн этиэххэ наада. Уонна бу Бурятияттан, Алтайтан, игин барытыттан онон сүрдээх киһи сэргиир уонна кэрэхсиир тэрээһинэ буолан ааста диэн этиэххэ наада. Оннук. Холобур ити бу хайын былырыын хайын Амма ыһыаҕар Аммаҕа ыытыллыбыта, ол иннигэр Үһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыта, Өймөкөөҥҥө ыытыллыбыта. Онтон Нерюнгри диэн бэрт бэйэтэ туспа ураты улуус буоллаҕа дии. Манна эбэҥкилэр олороллор, нууччалар олороллор, сахалар олороллор, ону бу ыһыах сүрүн уратыта туохтаах буолуоҕай? Дьэ, бу Нерюнгри сирэ-уота бу дьикти кэрэ айылҕалаах биһиги Сахабыт сирин биир бу киэн туттар сирэ-уота диэн этиэххэ наада. Манна бу биһиги ытык хайалар туралларын тухары биһи сирбит тулхадыйбат, сайдар-үүнэр диэн дьэ этэн тураммыт бу ыһыаҕы ыытабыт. Бу манна былыр-былыргаттан кырдьык дьэ эбэҥки норуота олохсуйбут, олорбут сирэ-уота уонна сахалары кытта онтон ньуучалары атын омуктары кытта алтыспыт уонна оттон Нерюнгри куорат төрүттэммит сирэ-уота буолар. Онон бу сүрдээх киэҥ баай историялаах, бэйэтэ дьэ суоллаах-иистээх улуу соруйан буолар. Онно дьэ бу биһиги Сахабыт сиригэр бу эпостары, олоҥхону, нимканы, нимгаканы биһиги өрө тутабыт уонна биир духовнай баайбытыгар олоҕуран сайдабыт диэн тураммыт дьэ бу олоҥхо ыһыаҕын ыытабыт диэн этиэххэ наада. Онон буоллаҕына биһиги бу научно-практическай конференциябытын ИНГРА сириттэн-уотуттан хаҕалаабыппыт. Бу буолар биһиги холобур эбэҥки норуотугар сүгүрүйүүбүт уонна кини бу сири-уоту баһылаан олохсуйан бу Хака сирин биир билигин киэн туттар сирэ-уота буоллаҕа дии. Онон буолла сүрдээҕин биһи онно болҕомто уурабыт диэн этиэххэ наада. Уонна бу Нерюнгрига ити Амикан диэн туристическай этнографическай комплекс тутулла турар. Онно ити туристар сынньанар уонна хайыһардыыр, игинниир сирдэрэ-уоттара, комплекстара. Ол комплекска дьэ бу Олоҥхо ыһыаҕын ыытар дьэ Хайалаах диэн эмиэ бу ол территория киирэр сиргэ комплекс дьэ биһиги Олоҥхо ыһыаҕын ыһар сирбит тутулла сылдьар. Онон биһиги барытын итини сиһилии үөрэтэн, олохтоохтору кытта ырытан, улуус Нерюнгри улууһун администрацията анал хамыыһыйа тэрийэн, дьэ бу сири быһаарбыттара диэн этиэххэ наада. Онон дьэ биһиги быйыл сайын дьэ бу элбэх норуот олорор республиката буоларбытын уонна биһиги бу Нерюнгри улууһугар биэһэн сыл анараа өттүгэр куорат тэриллибитин Дьэ, бэлиэтээн тураммыт, холобур, бу манна биэһэн сыл тухары дьэ элбэх норуоттар алтыспыт культураларын бартын дьэ бу биһи тылбытынан-өспүтүнэн, духовнай баайбытынан дьэ көрдөрүөхтээхпит диэн этиэх. Өрөгөйдөөх ыһыах буолаары турар. Оннук, аны быйыл уонна кыайыы аҕыс сыла, онон бартын учуоттаан, олоҥхоҕо отто этиллэрин курдук хаһан баҕар биһиги сырдык күүстэр кыайаллар, хаһан баҕар туруулаһыы, киирсии баар буолар. Ону кыайыы хайаан да өрөгөйдүөхтээх. Онон өрөгөй ыһылыгар, кыайа уон сылыгар биһи өрөгөйдөөх ыһыахпытын дьэ Олоҥхо киэнин Ньүрүҥгүрүй улууһугар ыытарбыт саамай тоҕоостоох. Бу Ньүрүҥгүрүйгэ оттон бэйэтин бириэмэтигэр, Сэбиэскэй бириэмэҕэ куорат тутуллуутугар дьэ промышленность сайдааныгар төһөлөөх элбэх ыччат кэлэн үлэлээн-хамсаан суол-иис хаалларбыттарай, ону барытын дьэ биһиги ахтан-санаан ааһыахтаахпыт диэн. Олег Иванович, билэннии туһунан кэпсиэххэ. Нерюнгри улууһа хас киһини көрсөөрү олороруй, туох тутуу объектар бардыларый ол туһунан? Ото 14 комиссия тэриллэн үлэлии сылдьар. Тутууттан саҕалаан бу транспорга, культураҕа тиийэ. Онон буллаана бу холобур конференцияҕа ити 2000-тан тахса киһи тиийэ кэлэн кыттыбыт буоллаҕына, ону дьэ бу эмиэ туохтарынан социальнай объектарынан игин гостиницаларынан түһэрip буола билигин объектар бэлэмнэнэ сылдьаллар. Онон Ньүрүҥгүри холобур Өймөкөөнтөн эбэтэр Өймөкөөн бу Өймөкөөн улууһун Томторуттан эбэтэр Амматтан туохтаатахха оттон холобур оҥорон көрдөххө это киэҥ улахан куорат буоллар. Онон социальнай объектар игин элбэхтэр. Онон биһиги ача кырата оттон 15 тыһыынча гин киһи кэлиэ диэн күүтэбит Ньүрүҥгүрүгэ ыалдьыт. Онон онон элбэх киһи кэлиэҕэ. Билигин була суол-иис үчүгэй, массыына да суола үчүгэй уонна билигин олус элбэх киһи тугунан поеһына сылдьар буолла. Уонна тас регионнартан Амуртан даҕаны холобур ити Татарстаннар эмиэ кэлэбит дииллэр, холобур Бурятиялар эмиэ кэлэбит дииллэр. Онон элбэх киһи кэлэрин күүтэбит. Онон улуус Ньүрүҥгүрү куорат бэлэмнэнэ сылдьаллар, сүрдээҕин долгуйаллар. Уонна Ньүрүҥгүрүгэ түөлбэлээн олорор бу төрүт омуктар сахалар элбэхтэр. Олор эмиэ дьэ бэйэлэрин бу общественнай өттүнэн хамсааһыннарын иһин түмэн үлэни-хамнаһы ыыта сылдьаллар. Уонна бу күннэргэ Дьокуускай куоракка бу нэдиэлэҕэ Ньүрүҥгүрү куорат төрүттэммитэ биэһэн сылыгар аналлаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Онно дьэ бу Сахабыт сирин олохтоохторун, Дьокуускай куорат олохтоохторун, ыалдьыттарын бу дьэ кэлэн кыттан, көрөн-истэн, ньүрүҥгүрүүлэр дьэ хайдах бэлэмнэнэ сылдьалларын, ырыаларын, тойуктарын, дьэ культураларын игин көрөн-истэн барыаххытын сөп диэн этиэхпин баҕарабын. Онон итинник холобур тэрээһиннэр бара тураллар диэн этиэххэ наада. Оннук Ханна Ньүрүҥгүрий күннэрэ ханна буолуой? Ньүрүҥгүрий күннэрэ оттон бу опера ону балет театрыгар буолар бээтинсэҕэ. Хаамай сүрүнэ. Уонна бу куорат араас культурнай кииннэригэр буолаллар. Онон программатын көрөн Ньүрүҥгүрий куорат анаан-минээн дьэ бу эһиэхэ телевидениеҕа эмиэ бу күннэргэ тахсыахтаахтар. Күннэрин хаҕылыы күннэри онон дьэ ону көрөн истэн дьэ сылдьаргытыгар көрдөөбүт күндү дьоммут. Сөп олоҥхо ыһыаҕар биллэн турартан саамай улахан болҕомтону олоҥхо күрэҕэр уураллар уонна аһыллыытыгар хабыллыытыгар ханнык олоҥхону туруоралларын дьэ дьон-сэргэ той күүтэ-көһүтэ аҕай сылдьар буолуохтаахтар. Уонна биллэн турарта олоҥхо ыһыаҕын символа диэххэ нууччалыы эттэххэ аал лук маспыт буолар. Аал лук маспыт быйыл хайдаҕый, дьэ хайдах оҥоһулларый? Дьэ Биһиэхэ Олоҥхо ыһыаҕын сценарийын Олоҥхо институтун директора Руслан Николаевич Анисимов халайааччылаах бөлөх бэлэмнии сылдьар диэтиэххэ наада. Онтон сүрүн режиссер Саха театрын сүрүн режиссера Руслан Игоревич Тарковскай. Онон дети биһиги эдэр эрчимнээх дьоммут-сэргэбит, ыччаттарбыт ити олоҥхо ыһыаҕын арыллыытын бэлэмнии сылдьаллар диэн этиэххэ наада. Онтон Ал Луук мас бу ньыгыл таас сиргэ туруутунан дьарыктана сылдьар комплексы уже бэлэмнии сылдьаллар. Онон Аал Луук мас эмиэ бэйэтэ ураты көстүүлээх уонна бу Ньүрүҥгүр иһирин уотун символын көрдөрөр таастарын көрдөрөр сир Аал Луук мас буолуох. Онон барытын билигин арыйан биэрэр табыллыбат. Онон Ньүрүҥгүри улууһугар кэлэн дьоммут-сэргэбит сэргэхсийэ көрүөхтэрэ, ытыктыы ыалдьыт буолуохтара диэн биһиги эрэнэбит. Онон бары бэлэмниэххэйин, үөрүөххэйин, көтүөххэйин күндү дьоммут. Сөп. Афанасий Иванович, бу үтүөсүндэ кэлэн кэпсээбиккэр, сырдаппыккар махтал. Оттон күөх сайыҥҥа диэри өссө бу тула кэпсэтэрбит буолар аата. Онон чахчы бэлэмнэнии этэҥҥэ ааһан, дьэ бу сайын үрдүк таһымҥа ыытылла диэн биһиэхэ бигэ эрэллээхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа чааска көрсүөхпүт. Саҥа күн биэриини кытары бу үтүө сырда биһигинниин бииргэ буолуҥ, үүттээх чэйгитин куттуҥ, ханна даҕаны ыраатымаҥ. Этэн баран аҕырыйах иннинэ, көрөн баран чыпчылыйах иннинэ, хайыы үйэҕэ биир час путустан аһаҕас күндү көрөөччүлэрбит, саҥа чааска үктэннибит, саҥа чааһы уруйдуу-айхаллыы көрсөбүт. Үрүҥ күҥҥэ үөрүөҕүн, саҥа күн уруйдуоҕун, бу күн кэрэни түүнэр түстэһиэҕин. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха ханаалыгар саамай эрдэһит саҥа күн биэриини кытары бииргэ тэҥҥэ күҥҥүтүн саҕалаан диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги буоларын курдук быһа эфиргэ үлэлиибит. Нүмербит уларыйбат 8914 279 22 62 нүмергэ эһиги истиҥ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, тыа иһигэр туох ханнык хабаанна хоруннар бааларыттан харса суох хартыскалааҥҥыт, видеолааҥҥыт үллэстэ олоруҥ. Сарсыарда уһукта биэрээт күҥҥүтүн эккитин сииҥҥитин чэбдигирдэн уһуктуҥ, ыраас, мүлүүн, кылгыр ууну иһин уонна биллэн турар иҥэмтиэлээх аһы аһаан, мантан инньэ дьэ сандал саас, онон киһи битэмииҥҥэ наадыйар, таһырдьа арыый халлааммыт улам сымнаан иһэр, ол сүргэбитин көтөҕөр, онон саҥа сандал сааһы бары тэҥҥэ уруйдуу айхаллыы дьэ көрсүөхпүт турдаҕа. Онон күндү көрөөччүлэрбит үүттээх чэйбитин куттабыт, кофебытын оҥостобут уонна сэргэх настроениялаах үлэбитигэр, үөрэхпитигэр барабыт. Диэн тураммыт күн-дьыл туругун кытары билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн, бүгүн сырдалта чааса киин улуустарга оттуут күнүһүн 19 градус тымныы, илин эҥэргэ хүрбэһэттэ, күнүһүн 16 градус тымныы буолуоҕа. Хоҕур улуустарга сырдалтаҕа 31, күнүһүн хүрбэ градус тымныы, Бүлүүм даһынан 32, күнүһүн хүрбэ градус тымныы буолуоҕа. Өлүнэ ылан тардыытынан 31, күнүһүн хүрбэ градус тымныы, арҕаа улуустарга 32, күнүһүн 18 градус тымныы буолуоҕа. Халыман Дигир улуустарыгар Сарсыардалтаҕа 35, күнүһүн хүрбэ градус тымныы, Дьааҥыга 36, күнүһүн хүрбэ градус тымныы буолуоҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 35, күнүһүн 22 градус тымныы. Онтон Туймаада хочотугар сарсыарда чааска 23 градус тымныы, салгын баттаһана 767 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан өкүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 21 19 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрө киин сайт иһитиннэрэр уонна бигэ диэн эрэннэрэр. Саҥа үүммүт күҥҥэ үтүө сонун үтүө сурах үксүү туруохтун барыта эридэхси буолуохтун республика сүрүн сонуннарын истиэх. Эфиргэ сырдаң хонор көрөҕүт студияға Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сырданы. Оҕону массыынаҕа анал кириэһилэтэ суох таһыыга ыстыраап икки бүк үрдүө. Ол курдук суоппардарга үс тыһыынчаттан биэс тыһыынчаҕа диэри, дуоһунастаахтарга 25 тыһыынчаттан биэһэн тыһыынчаҕа диэри. Бырабыыталыстыба сокуон барылын бигэргэттэ. Ханатар буоллахха, билиҥҥи нуорманнан сэттэлэригэр диэри саастаах оҕолору ыйааһыннарыттан уонна саастарыттан көрөн автолюлькаҕа эбэтэр анал кириэһилэҕэ таһыы ирдэнэн турар. Онтон сэттэлэриттэн уон биирдэригэр диэри саастаах тар, блустер эбэтэр ремень кэтиэхтээхтэр. 12-лэриттэн үөһэ саастаах олорго уопсай быраабыла тарҕанар. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн Ил Дархан ыйааҕынан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйүүр үлэ салҕанар. Ол курдук билиҥҥи туругунан 177 ыал олорор дьиэлэригэр күөх төлөнү киллэрдэ, 500-тэн тахса төрөппүт санаторнай-курортнай эмтэниини ааста, итиэннэ 300-тэн тахса киһи байыаннай сулууспалаах эмтэнэр иһигэр барарга көмө ылла. Онтон республика медицинскэй уонна социальнай тэрилтэлэригэр тыһыынчаттан тахса байыас уонна соччо дьиэ кэргэн чилиэнэ анал реабилитацияны ааста. Үлэ буларга эмиэ дьарыктаах буолуу кииннэрин нөҥүө көмө көрүллэр. Үлэлээх буолуу кииннэригэр 726 киһи кэллэ, олортон 249 анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара бэтэрээннэрэ уонна 477 кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэннэрэ. Бу дьон ахсааныттан үлэлээх буолуу кииннэр 155 киһини профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ ыыттылар, 412 киһиэхэ үлэ миэстэтэ булуллан бэрилиннэ. Өрөспүүбүлүкэбитигэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин өйүүр дьаһаллар утумнаахтык салҕанан бара тураллар. Быйыл Горнай улууһун уон оскуолата саҥа үөрэх дьылыгар 260 оҕо маҥнайгы кылааска ыларга бэлэмнэнэр. Бастакы кылааска киирии иһин дөкүмүөннэри туттарыы табыгастаах уонна өйдөнүмтүө буоларыгар Горнай улууһун үөрэх управлениета суолталаах дьаһаллар ылар. Муус устар бастакы күнүттэн оскуолаҕа сыһыарыллыбыт сиргэ олорор оҕолор төрөппүттэриттэн докумуоннары тутуу саҕаланар. Быйыл докумуоннары электроннай көрүҥүнэн госуслуги порталынан киллэриэххэ сөп. Бары төрөппүттэр компьютер кытта үлэлиир кыахтара суоҕун эбэтэр үөрүйэхтэрэ тиийбэтин өйдөөн, хас биирдии оскуолаҕа эппиэттээх үлэһиттэри аныахтара. Кулун тутар 16 күнүттэн кинилэр электроннай докумуоннары туттарыыга көмөлөһүөхтэрэ, ыйытыыларга хоруйдуохтара. Билиҥҥи турукунан биһиги хас биирдии оскуоланы кытта бу үөрэх управлениетын салаата ыкса үлэлэһэ олорор бу төрөппүттэри кытта үлэҕэ уонна бу оскуола төрөппүттэргэ Бу первый кылааска оҕону хайдах киллэрэргэ уопсай бэрээдэгин, балаһыанньатын уже билиһиннэртии олороллор. Холобур, интернета мөлтөх, туоҕа кыайан маннык туттубат төрөппүттэр холобур оскуолаҕа кэлэннэр учууталлар көмөлөһөллөр. Онно специальный дьоннор ассистеннар ананыахтаахтар. Ол ассистеннар холобур кинилэргэ көмөлөһөн оҕолорун бу бастакы кылааска киириигэ заявлениелары толорорго көмөлөһүөхтээхтэр. Муус устар бэстибээл иитинэн үгэскэ кубулуйбут Сулустар ырыа күрэҕэ ыытыллар. Республика араас муннугуттан 15 кыттааччы сүүмэрдиир түһүмэҕи ааһан киин куоракка бастыыр иһин талааннарын көрдөрө кэллилэр. Ол курдук нэдиэлэ устата кинилэр анал наставниктар, эстрада театрын профессиональнай ырыаһыттарын арыалларынан бэлэмнэниэхтэрэ. Кулун тутар 21 күнүгэр Сулустар кыайыылааҕын аата биллиэҕэ. Быйыл биһиги театртан эрэ буолбакка, атын культура тэрилтэлэриттэн наставниктары таллыбыт. Ол курдук урукку сылларга биһиги театрбытыттан эрэ наставниктар буолар буоллахтарына, быйыл Туймаада вокальнай ансамблтан Галина Кривошапка аатынан Саха филармониятын солиһа уонна бэйэтэ бу Дьокуускай куоратка сүрдээҕин биллэр ырыаһыты талбыппыт бу тэрилтэҕэ үлэлиир буолбакка, бэйэтэ биллэр ырыаһыты. Бу чааска тахсыахтаах хонууммут итинник, аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри. Чурапчы нэһилиэгин Иван Кандинскай аатынан сынньалаҥ киинин иһинэн үлэлиир ыллыыр ыччат ансаамбыл 5 сыллаах юбилейдаах киэһэтэ бэрт үрдүк таһымҥа буолан ааста. Ансаамбылы биһиги коллегабыт Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Чурапчытааҕы филиалын салайааччыта Анна Семеновна салайар, дьоро Анна Семенова салайар, дьоро күн хайдах ааспытын кэлэр сюжекка көрүөххэйиҥ. Аан дойду дьахталларын күнүн даҕатан ыллыыр ыччат ансаамбыл уолаттара Чурапчы улууһун кэрэ аҥардарыгар, күн күбэйэлэригэр анаан юбилейдаах айар киэһэлэрин бэлэхтээн ылыбаҕай ырыа түһүлгэтин оройуттан туттулар. 5 сыл анараа өттүгэр бу ансаамбыл Иван Кандинскай аатынан Айыллаан сынньалаҥ киинин иһинэн тэриллэн, күн бүгүнүгэр дылы Анна Семенова салалтатынан араас ырыалары үөрэтэн ыллаан-туойан кэллилэр. Коллектив биир киэн туттар ырыаһыта Чурапчытааҕы баһаарынай чааска караул начальнигынан үлэлиир Егор Захаров ансаамбылга бастакы тэриллиэҕиттэн сылдьар. Ыллыы ыччакка сылдьарым диэн туох булаахтан. Ыччаты тардар, маннык хайдарга ырыа ырыанан дьарыктаммыппыт ыраатта. Уонна аты үлэбит күнүгэр бары туспа-туспа үлэлээхпит. Ол иллэн бириэмэбитигэр кэлэммит киэһэттэн киэһэ эбэтэр дьарыктанабыт. Оннуттан ыллыыр буоламмыт бары биир түмсүүлээх буоллубут уонна элбэх бэйэ-бэйэбитигэр элбэх поддержка буолла. Дьэ мин ансамблга инники баҕа санааларым диэн үүнэ-сайда туруохха диэн элбэх ырыалары үөрэтэ туруохха, элбэх конкурстарга иһири дойдуну кэрийэн кытта туруохха диэн онтон түгэнэн туһанан Чурапчы нэһилиэгин эдэр ыччатын бу ансамблга ыҥырабын. Ансамбл үлэтигэр-хамнаһыгар сөптөөх усулуобуйаны тэрийии гастролларга, конкурстарга кыттыыга, кэлиигэ-барыыга айыллаан сынньалаҥ киинин директора Снежана Титова өйөбүлэ биллэн турар төһүү күүс буолар. Ыллыыр ыччат ансамблбыт Иван Кандинскай аатынан айылаах сынньалаҥ киин иһинэн үлэлээбитэ номнуо 5 сыла буолла. Ото уолтарбыт ырыанан эрэ муҥурдаммаккалар, үҥкүлүүллэр даҕаны, инструменныыллар даҕаны, спорт эйгэтигэр сысталлар даҕаны, Оннуттан онон эрэ муҥурдаммакка биһи уолаттарбыт туох баар нэһилиэк улуус иһинэн общественнай түмсүүлэргэ активнай кыттыылар, чилиэннэр, бэрэссэдээтэллэр. Ону онно бу ансамблбыт оттон бэйэбит эрэ нэһилиэкпит иһинэн буолбакка туох баар республиканскай тэрээһиннэргэ, спортивнай открытиеларга сылын ахсын ыытыллар алаас ахтылҕаныгар Дьокуускай куоракка киирэммит активнай кыттыыны ылабыт. Ону то уолаттарбар баҕарыам этэ өрүү маннык бииргэ тутуспутунан, сиэттиспитинэн, сууласпытынан өссө таһаарылыхта үлэлиирбитигэр. Ырыа дьоро киэһэтигэр кэрэ аҥардар дуоһуйа сынньанан, уолаттары ытыс дохсун тыһынан арыллаатылар. 15 эпэдэр уолаттар, араас идэлээх уолаттар, ыал аҕалара, убайдара. кэлэннэр манна биир сиргэ биир киэһэ килигирэччи турбуттара бу саамай киһини сөхтөрөр. Бу манна бу салайааччы үлэтэ көстөр, холобура эр киһини били этэргэ дылы булка-алка барытыгар ыҥырыаххын сөп. Онтон бу концертка бэлэмниир сүрдээх уустук дии саныыбын. Бу концертка кэлэн олох наһаа үчүгдүк сынньанным. Уоннаттан оҕолорго баҕарыам этэ өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри. Анна Васильевнаҕа эмиэ үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри. Бу күн ыллыыр ыччат доҕотторо Чолбон үҥкүү ансаамбыла, Уран кыргыттар ансаамбыллара уолаттарга күүс-көмө буоллулар. Юбилейдаах күн Чурапчы нэһилиэгин Чурапчы улууһун культуратын наҕараадаларын сибэкки дьөрбөтүн ансаамбыл бэриниилээх ырыаһыттарыгар, салайааччыга, сынньалаҥ киин директорыгар туттардылар. Дьоро киэһэни ансаамбыл сөбүлээн ыллыыр ырыатынан бары бииргэ ыллаан түмүктээтилэр. Ольга Макарова, Петр Толстоухов, Чурапчы, Саҥа күн. Чурапчы ыллыыр ыччаттарыгар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Оттон биллэн турар саамай туһалаах бэйэ аһа буолар бу тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын элбэтэр туһунан сыал-сорук турар. Бу туһунан сиһилии искусственнай интеллект сырдатар. Тыа хаһаайыстыбатын олохтоох оҥорон таһаарыытын балтараа төгүл улаатыннарар сорук турар. Саха сиригэр тохтоло суох уонна былааннаахтык тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарааччылары өйөбүл миэрэлэрэ биллэллэр. Холобур, үүтү оҥорон таһаарыыга уонна сүөһү төбөтүн элбэтиигэ 7 миллиард солкуобай көрүлүннэ. Ол туһунан Бырабыыталыстыба түмүктүүр отчуотун кэмигэр бэрэссэдээтэл солбуйааччыта Сергей Местников эттэ. Тыа хаһаайыстыбатыгар саамай сүрүн соругунан, Сергей Местников этэринэн, нэһилиэнньэни хаачыстыбалаах олохтоох аһынан хааччыйыы буолар. Саха сирин хас биирдии олохтооҕун остуолугар олохтоох бородууксуйа баар буолуохтаах. Ил Дархан ааспыт сылга 2030 сылга диэри үлэ хайысхатын быһаарар ыйаахха илии баттаабыта. Амбициознай сыал турар, олохтоох бородууксуйаны оҥорон таһаарыы балтараа төгүл элбиэхтээх. Бу сыал туоларыгар биһиги үлэни хайысхалыыбыт, диэтэ Сергей Местников. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги күөх экраҥҥыт үөһээ муннугар QR-код көстөр. Манна эһиги түлүпүөҥҥүтүн даҕайдаххытына уонна бу манна бу хотугулуу илиҥҥи пуондаҕа кыттыстаххытына Донбасска эмсэҕэлээбит оҕолорго, дьоҥҥо-сэргэҕэ киирбит үп-харчы барыта барыаҕа. Кыайыы туһугар буолуоҕа. Бар кыайыы биһиэнэ буолуо диэн эрэнэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Владимир Васильевич Сапожников СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун ыйааҕынан 1944 сыл атырдьах ыйын 19 күнүгэр байыаннай сорудахтары көрдөрүүлээхтик толоруутун уонна өстөөхтөрү кытта кыргыһыыларга хорсун, дьоруойдуу быһыытын иһин майор Сапожников Владимир Васильевичка Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын иҥэрбиттэрэ. Владимир Сапожников 1914 сыллаахха бэс ыйын 14 күнүгэр Дьокуускайга рабочай дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ, омугунан нуучча. Сэттэ кылаас үөрэхтээх, ону таһынан Воронежтааҕы тыа хаһаайыстыбатын институтугар үөрэммитэ. Армияҕа 1934 сылтан сулууспалаабыта, Энгельстааҕы байыаннай оскуоланы бүтэрбитэ. 1941 сыл бэс ыйыттан Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, 1942 сыл ыам ыйыттан саҥа Ли-2 сөмөлүөтү баһылаабыта, 63 авиация армиятыгар сулууспалаабыта. Курскай тоҕойугар сэриигэ кыттыбыта Владимир Сапожников 1944 сыллаахха диэри 360 бойобуой көтүүнү оҥорбута. Сэрии кэнниттэн майор Владимир Васильевич Сапожников Куйбышев куоракка олорон байыаннай-воздушнай күүскэ сулууспалаабыта. 1957 сылтан подполковник Сапожников саппааска барбыта. 1982 сыллаахха кулун тутар сүрбэ үһүс күнүгэр олохтон туораабыта. Саҥа күн биэриим Улуу Кыайыы 80 Аҕа дойдуну көмүскээччи сылыгар анаан уоттаах сэрии ортотунан диэн анал рубрика арыйар. Манна сэрии толоонугар дьоруойдуу охтубут буойун дьоҥҥут туһунан кэпсиэххитин, сырдатыаххытын сөп. Утро собак, утро НВК собака mail.ru диэн электроннай аадырыска уоттаах сэрии диэн бэлиэтээн сайаапкаҕытын ыыттаххытына хайдах устан ыытары, төһө материал наада буоларын биһи эһиэхэ анаан акарда сурук ыытыахпыт. Онон бу саҥа күн ыытар тэрийэр аахсыйатыгар көхтөөхтүк кыттыҥ диэн ыҥырабыт. Сөп ким умнуллубат, туох да умнуллубат. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги студиябытыгар будущий дипломат 2025 күрэс туһунан олорон Бу тема тула олорон кэпсэтиэхпит. Биһиги студиябытыгар Саха сиригэр Российскай Федерация омук дьыалаларыгар министиэристибэтин бастакы бэрэстэбиитэлэ, Саха Республикатын тас сибээскэ уонна норуоттар дьыалаларыгар министиэристибэ уопсастыбаннай сэбиэтин председателин солбуйааччы Николай Дьяконов ыалдьыттыр. Үтүө сырдана. Үтүө сырда. Николай Васильевич, бу күрэс дьэ эмиэ бэрт дириҥ историялаах дии хаһааҥҥыттан ыытылларый? Онно быйыл 2006 сылтан диэн диэтэн аһардыбыт дии. Бу күрэс 2006-2007 үөрэх сылыттан саҕаланар. Ол саҕаланыыта диэн мин ол бириэмэҕэ Россиятын дойдуларга Дьокуускай куоракка представителинэн үлэлииһиллэр этим. Онно Мария Петровна Петрова кэлбитэ. Кини ол бириэмэҕэ республика эбии үөрэхтээһинин салайааччыта этэ. Иннэ маннык идеялаахпын диэн, ону диэккиэн олорон эрэн кэпсэтэн торумнааммыт, биһиги ол бастаан биир эрэ сыл курдук ыытыахпыт дии санаабыппыт. Онтугабыт буоллаҕына төрөппүттэр уонна учууталлар дэлби эрийэннэр, дэлби кинилэр этэннэр бу билигин оттон 19 сылбытын ыытабыт. Биир да сылы көтүппэккэ эрэ, даже пандемия бириэмэтигэр биһиги көтүппэтэхпит. Ол оҥорорбутун. Онон бу 19 сыл үлэһин онно Россия атын дойдуларга министерствотын МИД России биһи конкурспутун билэр. Уоннаттан кини ааҕынар бу Россияҕа маннык конкурс суох диэн ааҕаллар. Сөп. Оҕолор дипломатияҕа төһө интэриэстээхтэрий? Дьэ, үрдээх улахан интэриэстээхтэр. Дипломатияҕа уонна аан дойдуну анааран көрүүгэ. Мин санаабар итиннэ биһиги саха дьонноро урут-уруккуттан бөлүһүөк, урукку-туруккуттан итини көрөр дьоннордоохпут элбэх буолла. Ол иһин олортон хаалбыт хайдах ту дии саныыбын. Хааммытыгар. Хааммытыгар. Хааммытыгар ол оннук. Ону үрдээҕин оҕолор наһаа үчүгэйдик бэрт бэйэлэрэ токкуйдаан кэпсииллэр. Чэ, быйылгы күрэх хайдах ыытыллыаҕай, ааспыт сыллартан туох уратылаах буолуоҕай диэн? Быйылгы күрэх улахан уратыта суох буолар. Ол гынан баран манна биир маннык этиэх Биһиэхэ манна бириистэр диэннэр бааллар олохтуубут. Бастакы, иккис, үһүс миэстэлэргэ бириистэр диэн. Ол бириистэр үс аатырбыт саха дипломаттарыгар диэн Иван Васильевич Рожиҥҥа, Виталий Петрович Артамоновка, Александр Васильевич Мигалкиҥҥа бу үс саха саарыннарын кытта мин бииргэ үлэлээбитим ол иһин бу маннык бириистэри олохтообуппут бу кинилэргэ анаан диэн ону быйылгыттан биһиги саҥа бирииһи олохтуубут. Саҥа бирииспит буолар бу Саха Республикатын аан дойдуга таһааран кэпсииргэ ким саамай элбэх өҥөлөөҕүй диэн, улахан өҥөлөөҕүй диэн. Ол оннугунан бастакынан биһиги киллэрэбит быйылгыттан ыла Василий Афанасьевич Роббек профессор Кини сүрдээх улахан улахан өҥөлөөх аан дойдуга Нью-Йоркаҕа баран этэн-тыынан киин трибунаттан кэпсээн сүрдээҕин саха сирин аатырдыбыт киһи Василий Афанасьевич. Ону кини туһунан киниэхэ анаммыт бирииһи биһиги хоту сиртэн кэлбит оннуктар бааллар биһиэхэ хастаҕын оҕо бааллар ол хоту сиртэн кэлбит именно бу төрүт омуктар бэрэстэбиитэллэригэр долган чукча эбэҥки ол оннук ол оҕолорго биэриэхпит эһиил онтон өссө эбиэхпит ол онно имя Василий Афанасий Робик курдук ити бириистэри сөп онтон күрэххэ киирэххэ түһүмэхтэринэн барар буоллахха туох түһүмэхтэр баалларый бу күрэххэ холобур дебаттар эҥин диэби курдук Саамай сөп дебаттар бааллар уонна самое главное биһи хаамай сүрүнэ диэн биһиги бастаан эссеттэн саҕалыыбыт. Тоҕо диэтэххэ биһи дипломат хаһан баҕарар саҥарарынан эрэ буолбакка кини бу суруйарынан эмиэ үрдээх уһулуччу буолуохтаах. Суруйар культурата үрдүк буолуохтаах. Ол иһин кини суруйан ханнык эмэ тиэмэҕэ суруйар. Аны ол суруйбутун биһи манна кэлэн ыҥыран ыламмыт туохтуубут ый тургутан ыйытабыт кини бэйэтэ суруйбут хайдах буоллаҕына да эппиэттиир онно биэс эксперт бу быйыл кэлэн кинини оннун ыйыталлар ол кэнниттэн барыта түһүмэх түһүмэҕинэн баран иһэллэр онно кыай кыайдаҕына биһиги саамай бүтэһик 15 киһи хаалар билигин буоллаҕына. Биэһэн түөт оҕо кэллэ. Бу билигин бу чааска кинилэр да бэһис оскуолаҕа мустан эрэллэр. Ол онтон сарсын хаамы бүтэһигэр ораторскай конкурс диэн буолар. Ораторскай конкурс диэни киллэрбиппит тоҕо диэтэххэ былыр-былыргыттан былыргы Грецияҕа үрдээҕин оратордары наһаа наһаа өрө туталлар этэ. Кинилэр үрдээх улахан бэйэлэрэ суолталаах этилэр обществоҕа. Киһи хайдах саҥарара, киһи хайдах бэйэтин этинэрэ ол үрдээх киһини наһаа туохтуур улаханнык үрдэтэр, улаханнык үрдэтэр этэ. Ол иһин биһиги особенно биһи бу хаха оҕолорун биһиги үчүгэйдик кинилэри саҥардыннар диэммит, кинилэри үчүгэйдик этэргэ диэри атын сирдэргэ да бардахтарына уҥа-хаҥас этэргэ диэри кинилэр бэйэлэрин билэллэрин эттиннэр диэн биһиги араатардыырга үөрэтэбит. Онуоха барытыгар тренинг эгин диэн ыытабыт. Ол дьэ ол кэнниттэн ол ораторскай конкурс кэнниттэн барытын баалларын ааҕабыт уонна дьэ таһаарабыт, бирииһи таһаарабыт. Хаамай сүрүн бирииспит диэн буолар биһиэхэ республика хаччытыгар республикаттан целевой место диэн дипломатическай академияҕа буор босхо үөрэнээһин. Ханна бар ол академиябыт? Москваҕа бар. Тоҕо үчүгэй. Ити Министерство иностранных дел России иһинэн икки оннук үөрэх тэрилтэлээх МГИМО уонна дипломатическая академия. Ол онно бииригэр дипломатическай академияҕа ол онно омуктары кытта ол бииргэ үөрэнэллэр. Бу күрэххэниттэн манна да? Бастаабыттар онно Бастаабыт биир оҕо. Бастаабыт биир оҕо. Аха, онтон билигин сайаапканы хомуйуу хайдаҕай өссө да ылаҕат кыттыан Суох, биһи уже барыта сылын алтынньыттан ыла саҕаланар. Бастаан оскуолаларга саҕаланар, онтон улуустарга, куораттарга, онтон дьэ бу билигин республикаҕа буоллар. Ача республика раз мутартан билин оҕолор номнуо номнуо талыллан кэлэн уже билигин кыттаарылар да үрдээн долгуйа сылдьаллар билигин. Билигин онно барыахтаах. Күрэхпит нуучча тылынан барар. Нуучча тылынан. Ирдэбилэ оннук. Ирдэбилэ оннук, ол нуучча тылынан, ону ааһан өссө английскайдыылаах. Омук тылын өссө ону билиэхтээхтэр оҕолор. Хас саастарыттан кытталлар оҕолор? Бэһис кылаастан. Бэһистэн 11 кылааска диэри. Ону барыларын араарбыппыт биһи икки группаҕа. Младшая лига уонна старшая лига диэн. Бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс кылаас младшая лига, тохсус, онус, он бирис старшая лига диэн. Сөп. Дьүүллүүр сүбэ кэмнээх баар буолуохтарай уонна хайдах критерийдэн ыһынылыахтарай? Дьүүллүүр сүбэ оттон салайааччыта мен уонна урут-уруккуттан эксперта сүбэҕэ бааллар. Ол онно биһи бииргэ үлэлээбит дьоннорбут уонна учууталлар бааллар. Олор олор бааллар. Алын команда үлэлиир буллаҕа. Онтон дьэ түмүккэ бу дипломат буолан опсынан төрүүллэр дуо диэн ыйытыахха. Манна мин да этиэм этэ маннык диэн. Бу биһиги холобур бу конкурска кыайбыт оҕолор дьылҕалара сүрдээх хорохторун гиэнэ наһаа үчүгэй. Биһи ол иһин киһи биһи саха дьон быһыытынан киэн туттабыт. Холобур бу бу биир бу оҕо бу Кириллов Артем диэн баар. Кириллов Артем кини ЯГНГ-ны бүтэрбитэ. О ЯГНГ-ны бүтэрэн баран ДИП академияны бүтэрэн билигин Центробанк России үлэлиир. Ол онно үлэлээн Ол кини ити Всемирный банк, Международный валютный фонд диэн тэрилтэлэри кытта тэбис-тэҥҥэ английскайдыы кэпсэтэн, кини ол ону кытта кэпсэтэр. Оттон буллаҕына бу биир уол эмиэ кыайбыт уол Гаврильев Марк диэн физико-техническэй лицейи бүтэрбитэ. Кини билигин бу Россияҕа тутулла турар улахан туох да Усть-Лугаҕа комплекс тутулла турар. Газтан химическэй продукцияны оҥорор. Ол онно отдел начальнигынан үлэлиир. Хас да тыһыынча киһилээх ол комплекска. Дьэ, олорго саҥа саҕахтары арыйар эбэр үрдүк таһымнаах күрэсэбит чахчы дии. Оннук. Онон хайатар даҕаны оҕолору үөрэтэр, маннык дипломатия эйгэтигэр таһаарар үлэҕит хайатар даҕаны таһаарыылаах буоллун, үрдүк таһымҥа күрэхтэһиигэ таастын, ким бэлэмнээх, ким бэлэмнээх ол кыайдын диэххэ. Күндү көрөөччүлэрбит, бэрт кылгас тохтобул кэнниттэн биһиги биэриибитин салгыы ыытыахпыт. Онон ыраатымаҥ, бэтэрээ буолуҥ, билин кылгас тохтобул угуйук. Үтүө сарсыарданан, сарсыардааҥҥы сонуннары салгыыбын. Республика хапытаалынай өрөмүөнүн пуондата элбэх квартиралаах дьиэлэргэ газ сутуҥугар хаттаан ааҕыыны оҥорор. Муус устарга ааспыт иһин төлөбүргэ чопчуламмыт олох-дьаһах хомунаалынай төлөбүрүн квитанцияларын ыытыахтара. Санатар буоллахха, бу сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн хапытаалынай өрөмүөн сунуоһугар саҥа тарыып киирбитэ. Уларыйыыга мас, таас дьиэ, газтаах, гааһа суох диэн араарыллыбыта. Кулун тутар 10 күнүттэн пуонда Саха Транснефтегаз тэрилтэни кытары бииргэ хаттаан ааҕыны оҥорон саҕалаата. Кэлин кэмҥэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар мобильнай түөкүннээһин улааппыта бэлиэтэнэр. Ааспыт сылга тустаах хайысханан улууска 31 холуобунай дьыала тэриллэн, уопсай 5 мөлүйүөнтэн тахса суумалаах хоромньу тахсыбыт. Онтон бу сыл саҕаланыаҕыттан 12 холуобунай дьыала тэриллэн, дьон уопсайа 4 мөлүйүөн кэриҥэ солкуобайы уордарбыт. Түөкүттэр үксүгэр телефон нөҥүө албыннаан эрийэллэр, үксэ араас баан үлэһиттэринэн бэйэлэрин билиһиннэрэн, кэпсэтии кэмигэр киитэрэйдээн дьон харчытын устан ылаллар. Ол курдук бу сыл олунньу ыйыгар Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтооҕун түөкүттэр 3 мөлүйүөн кэриҥэ солкуобайга албыннаан харчытын уорбуттар. Билигин силиэстийэ бара турар. Силиэстийэ баһарбытынан түөкүттэр баан уонна ис дьыала органнарын үлэһиттэрин аттарыттан аллара бэстээх олохтооҕор эрийэн кэлбиттэр. Госуслуги порталга биллибэт дьон киирэн кини аатыттан бааннартан кредит ылан эрэр диэн албыннаабыттар уонна утары кредит ылаҥҥын харчыгын түргэнник туспа анал счетка ыыт диэн ирдээбиттэр. Онуоха олохтоох дьахтар итэҕэйэн баантан кредит ылан банкомат нөҥүө 1 миллион 300 тыһыынча солкуобай ыытан биэрбит. Салгыы түөкүттэр сорудахтарынан эмсэҕэлээччи бэйэтин массыынатын атыылаабыт уонна харчытын эмиэ этиллибит счетка ыытан кэбиспит. Бу төкүннэһин түмүгэр холбоон 2 миллион 700 тыһыынча солкуобай хорумньу таҕыста. Убаастабылаах Саха сирин олохтоохторо, баан үлэһиттэрэ WhatsApp, Telegram, Skype төлөпүөн приложениеларынан туттубаттар уонна эһиги ааккытыттан кредит ылан эрэллэр диэн эрийбэттэр. Саха сиригэр сааскы халаантан уонна сайыҥҥы баһаардартан сэрэтэр үөрэх ыытыллыа. Үөрэх өрөспүүбүлүкэ 16 оройуонугар былаанныыллар. Ол курдук бүгүҥҥэттэн муус устар 18 күнүгэр диэри киэҥ далааһыннаах бэлэмнэнии ыытыллыа. Манна салайар органнар уонна тустаах тэрилтэ салаалара төһө бэлэмнээхтэрин бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Билигин сааскы халаантан нэһилиэнньэни быстах кэмҥэ эвакуациялыырга 252 пууну бэлэмниэхтэрэ. Манна 26 тыһыынча киһини батарары былаанныыллар. Маны тэҥэ ынах сүөһүнү сыспай сиэллээҕи быстах кэмҥэ батарар 100 пуун бэлэмнэниэҕэ. Дьокуускай куорат строительнай округар хаары хомүүлэтэ күргүөмнээхтик барар. Ааспыт нэдиэлэттэн икки бэдэрээттээх тэрилтэ чуолаан чааһынай дьон олорор секторын хаартан ыраастыыр. Билигин үлэ Мирнай, Суворов, Коммунар, Якутская, Дальняя уулуссаларга барар. Улахан болҕомто хаарбах туруктаах дьиэлэр подъездтарын уонна ол аттынааҕы территорияны ыраастааһыҥҥа ууруллар. Округ исписэлиистэрэ үлэ графигынан бара турарын ый бүтүөр диэри түмүктэниэхтээҕин иһитиннэрэллэр. Степан Макаров аатынан Чурапчы гимназиятыгар онус класс үөрэнээччитэ Айсана Сивцева көҕүлээһининэн төрөөбүт тыл сайдыытыгар бэйэлэрин суолларын, истэрин, кылааттарын киллэриэн баҕалаах оҕолор түмсэн, Күн күнэ диэн ааттаах ураты тэрээһини ыыттылар. Оҕолор биэс бөлөххө арахсан саха тылын, литэрэтиирэтин, култууратын, үгэстэрин билиини тургутар оонньууга кытыннылар. Ол курдук саха ырыаларын ыллаатылар. Сэмэн Номхородов алпаабытынан суруллубут тиэкиһи билиҥҥи алпаабыкка көһөрөн суруйдулар. Саха литэрэтиирэтин төһө билэллэрин, айымньыны ааҕалларын тургутуу, өс хоһооннор суолталарын быһаарыы курдук умсугутуулаах түһүмэхтэргэ кытыннылар. Бу хамсааһыны аан маҥнайгы республикатааҕы лицей-интернат оҕолоро салайааччыларын Клара Пантелеймоновнаны кытта тэрийбиттэрэ. Ону биһиги буоллаҕына Чурапчыга күүстээх үлэни ыытарга бүгүн туруннубут. Биһиги сүрүн сыалбыт оҕо төрөөбүт тылын билэрин, төрөөбүт тылбыт өлбөтүн-сүппэтин туһугар үлэлиибит уонна төрөөбүт тылбыт инникигэ хайдыа диэн эрэнэбит. Сарсыардааҥҥы хонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун! Амтан барда. Амтан. Кыспыт Үтүө хассарданан, биһиги бүгүн хассардааҥҥа аспытыгар панкейк диэн бурдук аһан астыахпыт. Биһиэхэ наада 305 грамм кефир, бурдук, саахар, туус, үс сымыыт уонна мас арыыта. Бастаан биһиги 305 грамм кефирбытыгар сода эбэбит, биир чайная ложка. Аха, биир чайная ложка сода кутабыт. Уонна буккуйан биэрэбит. Онтон сымыыппытын эбэбит. Үчүгэйдик буккуйан биэрэбит, сымыыппыт уонна суораппыт биир кэлимсэ буоларын курдук. Саахар биһиэхэ наада үс столовая ложка. Үс столовая ложка уонна биир чайная ложка аҥаара туус. Уонна үчүгэйдик буккуйан биэрэбит. Уонна тиэстэбитигэр 405 грамм ржаной бурдук эбэн биэрэбит. Кыра-кыралаан бурдукпутун эбэбит. Уонна мэһийэ турабыт. Панкейк уопсайынан бэйэтэ түргэнник буһар ас. Сарсыардааҥҥы аска саамай табыгастаах буолар. Тиэстэбит бэлэм буолбутун кэннэ үс столовай ложка курдук мас арыыта эбэн биэрэбит. Оччоҕуна буһа турар кэмигэр биһиэхэ сковородкабытыгар сыстыбат. Тиэстэбит бэлэм буолла, билигин астаан саҕалыахпыт. Нык салгын тахсан киирэн бардаҕына, панкейкаларбытын эргитэн биэрэбит. Панкейкпыт бэлэм буолла, минньигэстик аһаа. Күндү көрөөччүлэрбит, кулун тутар сүүрбэһис күнүгэр онус төгүлүн ыытыллар Дьүрүһү хомуһум күрэх толорон кэпсиэхпит. Биһиги студиябытыгар Хомус аан дойдутааҕы киинин уонна түмэлин үлэһитэ Туйаара Жиркова ыалдьыттыыр. Үтүө сарданан Туйаара. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан, дьэ үбүлүөйдээх онус төгүлүн бу Дьүрүһүй хомуһум күрэс ыытыллар эбитти быйыл итиэннэ эһиги эмиэ элбэх үбүлүөйдээх даатаҕа сөп түбэстэ дии. Аата оннук курдук отто элбэх юбилейда биһиги хомуспут түмэлэ төрүттэммитэ 35 сыла буолар быйыл. Оннук тэҥэ тот кыайыыбыт 80 сыла. Ол курдук оттон наһаа табыгастаахтык 10 сылбыт буолла. Оттон 2016 сылтан ыытабыт. Бу күрэспит Николай Спиридонович Шашигин диэн биһи түмэлбитигэр 10 сыл устата директорынан үлэлээбит уонна саха култууратын үтүөлээх үлэһитэ. Кини отто бэйэтэ төрүттээбит конкурса буолар то ол да иннинэ хомус түмэлигэр конкурстар буолаллар этэ. Ол эрэн араас ааттаах, ото хомус дьүрүһүү хомуһум уонна кини бэйэтэ хомус түмэлин директорын бириһигэр диэн ол хаҕалаатаҕа диэн онтон кэнники бу кини аатын иҥэрдибит бу конкурска ол курдук сылын аайы буолар уоннаттан бу конкурспут кулун тутар сүүрбэ күнүгэр оттон оҕолорбут сынньалаҥҥа барыахтара иннигэр таһаамай табыгастаах күн диэммит арааһынай кэмҥэ оҥоро сылдьыппыт ыам ыйыгар оҥоро сылдьыппыт кулун тутар хаҕаланытыар оҥоро сылдьыппыт оннуттан киһи араас кэмнэргэ ыытан холобура туохтарынан улуустарынан баран ыыта сылдьыппыт холобура араастык ыыта сылдьыппыт оннуттан баһаамай табыгастаахпыт маннык кэмҥэ буолар эбит оҕолор сынньалаҥҥа барыахтарын иннинэ конкурска кыттан хаалаллара үчүгэй эбит диэн сыалтан-соруктан оттон бу Куоракка кэлэн маны үргүччү хаалаллар буоллаа. Куоракка кэлэн бар үргүччү хаалаллар. Үргүччү халқыы да барыахтарын сөп. Холобура, соҕуруу куораттарга диэбит курдук. Ол курдук ото биһиэхэ хайаапкалар киирэ туралларынан билигин холобура бэл диэтэр тиксииттэн Бу 10 сыл тухары тиксииттэн бастакытын заявка киирдэ. Онон наһаа үөрдүбүт. Ити биһи уопсайынан хоту улуустарбыт кытталларыттан үөрэбит. Холобура, Верхоянскайтан көтөн кэлээри сылдьаллар. Былырыын Абыйтан кэлэн кыттыбыттара. Ото Абыйдартан эмиэ күүтэбит. Муомаларга эмиэ үчүгэй хомусчуттар бааллар. Эмиэ күүтэбит. Ити хотуларбыт кэлэн кыттыһалларыттан наһаа үөрэбит. Сөп. Кинилэр булана ханаатыллар аайы кэлэр буотах буоллахтара дии. Онон бу конкурспут эмиэ тугун кэҥэтэр, географиятын кэҥэтэр уонна оттон таһыма даҕаны үрдүүр буоллаҕа дии. Бу хомуска оттон биир бастыҥ конкурс, оттон биир сүрүннүүр конкурс диэтэхпинэ сыыспаппын. Чуолаан оҕо хаастаах оҕо хаастаах дьоҥҥо, оҕолорго, оскуола хаастаах оҕолорго. Онон бу конкурска хэттэлэриттэн 10 аҕыстарыгар диэри оскуолаҕа үөрэнэр оҕолор кытталлар. Сүһүөхтэрин араараҕыт. Араарабыт. Алын сүһүөх, орто сүһүөх, үрдүкү сүһүөх диэммит араарабыт уонна оттон биирдиилээн толорооччу, бөлөҕүнэн толорооччу диэн икки көрүҥҥэ арахсар, оттон сүрүннээн оннук оттон хылларынан ардыар уларытабыт дьиэ кэргэн хыла буоллаҕына, холобура дьиэ кэргэн ансаамбыллара киирэн биэриэхтэрин сөп, эбэтэр холобура учуутал хылыгар учуутал оҕотун кытта диэн инник арааһынайдаан кыратык уларытан ылабыт, но сүрүннээн сүнньүтэ биирдилээн толорооччу уонна бөлөҕүнэн толорооччуларга диэн буолар. Сылын аайы кыттааччы элбии турар. Таһаамай муҥутуур элбэх кыттааччыбыт биһиэхэ. 2019 сыллаахха буолан турар 600-тэн тахха оҕо кэлэн кыттыбыта. Аха, онтон кыратык ити хамсык кэмигэр түһэ түспүппүт, оттон кэтэхтэн ыыппыппыт, онтон дьон кэлэрэ эмиэ аҕыйыы сылдьыбыта. Ол эрэн, холобура, хүрбэ үс сыллааҕы тугуттан көрөргө былырыын номнуо сүүһүнэн элбээбитэ. Түс сүүсчэкэ кэриҥэ былырыын оҕо кыттыбыта, оттон быйыл 5 сүүсчэкэни кэтэһэбит. Сайаапканы билин даҕаны хомуйаҕыт? Сайаапканы билигин да хомуйабыт, холобура, 19 чыһылаҕа диэри хомуйабыт. То күнүгэр да кэллэхтэринэ киллэрэбит. Сөп. Дьүллүр сүбэҕэ кимнээх олоруохтарай? Ото дьүллүр сүбэҕэ билиҥҥи туругунан ото олоруохтара аан дойду виртуоз хомусчута Степанова Варвара Александровна кини конкурс төрүттэниэҕиттэн дьүллүр сүбэ председателинэн буолар. Олоруоҕа Николай Евсеевич Жирков кини бэйэтэ өр кэмнэргэ эмиэ хомуһу тархата сылдьар, хомуһу оҕолорго үөрэппит, АГИКИга үөрэппит преподаватель буолар була. Биһи түмэлбитигэр эмиэ өр кэмнэргэ 10 сыл үлэлээбит киһи буолар. Николай Спиридонович үлэлиир кэмнэригэр как раз үлэлии сылдьыбыта. Кини буолар уонна булана Дьяконова Варвара Егоровна, АГИКИ преподавателя, кандидат искусствоведения холобура ити курдук дьүүллүүр сүбэҕэ билиҥҥи туругунан инник дьүүллүүр сүбэлээхпит. Ата бириис өттө хайдах буолуоҕай? Ата бириис өттүгэр ыллаха буллана үлэ бара турар бириис төһөнөн элбииригэр, хаҥырыгар, хэп биһиги даҕаны холобура мин да өттүбүттэн биир үөлээннээх хомусчуттарбар холобура ыҥырыы ыытан турабын, холобура бэйэм биир хомуһу бириис туруордум. Это эдэр ыччаппыт оҕолорбут хомуска хайдалларыгар туох эрэ киһи туһаны оҥоруохтаах буолла дии. Ол курдук уонна оттон биһи директорбыт Дмитрий Дмитриевич эмиэ холобура халалты өттүтүгэр эмиэ үлэлэри ыыта сылдьар. Ону бүгүҥҥү күнүнэн холобура гран-прига ыллахха хомус бириис буолар, биирдиилээн толорууга кылаан кыайыылаахха, онтон бөлөҕүнэн толорууга кылаан кыайыылаахха бөлөххө биэс хомус холобура. Үчүгэй. Хомус сыаната билин үрдээх эмиэ ыарахан ээ дии? Үрдээх ыарахан. Ортотунан 80 тыһыынча холобура. Онон ылан көрдөххө, биһи эмиэ араас сылларга арааһынай бириистэри туруоран турабыт. Холобура, клип устарга диэн хэп. Биирдэ клип устаннар бу эһиги биэриигитигэр кэлэн сүрэхтэнэ сылдьыбыта клиппыт хомуска этигэн хомустар клип устаннар инник курдук бирииһи туруора сылдьыппыт бэйэлэрин туохтарын айымньыларын устарга диэн онтон хомусчукка хаамай табыгастаах уопсайынан хомус эбит диэн кэнники ханаага кэллэхпит дии уонна итиэнэ хомус сөп онтон хомуһун тириһигиир дьон хомус күрэҕин көрүөн баҕарар дьон ханна тиийэн көрөллөрү киириилээх дуо ону көрөххө дьону эргэни көрөөччүлэри эмиэ ыҥырыахха Уонна ханна миэстэтэ чопчу ыытыллар буолар хирэ Саха театра Дьокуускайбыт тэбэр сүрэҕэ, онон оттон баргытын көрөөччүлэри хомуһу интириэһиргиир. Оҕолоргу хаҥа дьарыктанан хаҕалаан эрэр буоллахтарына, оҕолоргутун илдьэ конкурсу көрүн кириитэ босхо. Холобура, конкурспут тоҕус аҥаартан аһыллар, онтон конкурснай көрүүлэр буолаллар. Ону тэҥэ киэһэ 5 чаастан кыайыылаах оҕолорбут гала концерттар уонна онус сылбыт буоларынан инники сылларбыт кыайыылаахтар эмиэ кэлэллэр. Онон то гала да концертка кэлиэххитин сөп, конкурс хаамыытын да кэлэҥҥит эмиэ көрүөххүтүн сөп, интэриэһиргии буоллаххытына диибит. Үчүгэй. Ылдьыппытыгар махтанабыт, оннуттан хомус дьүрүскэн тыһа хайаатар даҕаны үйэлэргэ сүппэтин, уостубатын уонна биллэн турар эһиги географияҕыт кэҥээн, оҕо хомуһунан дьарыктанар элбээтин диэн биһиги хаҥа күн үлэһиттэр эһигини алҕатахпыт буолуохтун. Күндү көрөөччүлэр, дьүрүһүй хомуһум күрэһэ тиийэн эһиги көрөөрүн диэн ыҥырабыт. Саҥа күн биэриини асна дуһуйа көрө олороҕут. Олоххоттон киһи туох эмэ айар талааннаах, сөҕүмэр оҥоһугу оҥорор игин дьону көрүстэҕин наһаа сэргиир, сөҕөр дии. Оттон Нам улууһун Түбэ олохтооҕо библиотекарь Марита Сивцева айымньылаах үлэтин биһиги биир идэлээхпит Ньургуяна Романова сиһилии кэпсиир. Түбэ орто оскуолатын библиотекара, музей үлэһитэ Марита Афанасьевна Сивцева айымньылаах үлэтэ, дьарыга көмүс көлөһүннэрин тохпут тыа сирин дьонун кэпсиир, ыччакка тиэрдэр. Ол да курдук араас матырыйаалтан оҥоһуллубут соболоро илимҥэ иҥнэн тураллар. Биир балыгы арааһынайдаан да оҥороллор диэн сөҕө көрөҕүн. Өлүөхүмэ эриэхэтин хаҕыттан, маһынан, холобур уһуйаан төрөппүттэрэ оҕо тутан-хабан көрдүн, биллин диэн дьэрэкээн балыгы оҥорбуттар. Түүн араарарга үөрэтэбит. Үөрэтэллэр, эргитэбин бу ахсаан уруга. Бииргэ бэбин биири игин диэн бу. Мебель, туох иһит, хомус дьэ кордонка дьаһанан кытта оҥоһуллубут бу собах. Бу холор бу собах бу эргиттэхпитинэ бу. Искэҕэ көстө сылдьар. Маннык Марита Сивцева сүүстэн тахса собону мунньубут. Кэрэхсэбиллээҕэ диэн киниэхэ Саха сирин араас улуустарыттан тиийэ тахсаллар эбит. Амматтан биир кырдьаҕас олох бэйэтэ тахсан мин кыбытыгынан эйиэхэ балыксыттары, муҥхаһыттары оҥорон биэриэм этэ панно диэн. Ону мин эйиттэн харчы гин ылбаппын диэтэ. Уонна эн миэхэ бэйэн балыктыы сылдьар, муҥхалыы сылдьар дьоннорун хааскатын ыытчыбыта. Ону ыыппытым, ону дьэ мин оҥоро сылдьабын, сотору тириэрдиэм диэтэ. Марита Афанасьевна собоҕо анаммыт улахан бырайыактаах, кини үлэтигэр дойду историята төрдө-ууһа кэпсэнэр. Сэрии сылларыгар Түбэҕэ балык артыала тэриллэн, балыксыттар биригээдэлэрэ турунан туран үлэлээбиттэрэ. Бу эбэ кыһыҥҥы туонатыгар муҥханы тэрийээччилэр тураллар. Барыта 21 киһи мөссүөнэ, бэл таҥастара-саптара оннук тигиллибит. Саамай туохпут бу киэн туттар балыксыппыт. Кини буоллаҕына олох эдэрдэҕиттэн туону үктээччибит. Бу балык ханна саһан сытарын, ханна аһыы аһаары мустубутун билэн, онно дьэ муҥхалатар эбит. Бу буоллаҕына баай түбэни түбэ дьэппит, олохтообут. Баай бэстэри киэп хаан аймаҕа бөҕүл ылдьаа диэн. Бу дьоммут холобура сирэйдэрин, харахтарын этэ оҥорбуккутуй? Илиилэрин дьэ. Бу буоллаҕына төбөтүн уонна бу илиитин эрэ оҥотторбутум. Арбы кэкэлэһэ арбын орто оскуолатыгар технология учуутала бар Айталина Алексеевна диэн киниэхэ оҥотторбутум. Онтон оҥорон ыыппытын кэннэ бу мөссүөннэрин урукку хаартыскаларынан школам директора Евдокия Ивановна уруһуйдаабыта. Онтон бу таҥастарын буоллаҕына аймахтара урукку хаартысканан көрөн барытын бу таҥыннарбыттара. Бу кырдьаҕаһы кэпсиэхпин баҕарабын. Иннокентий Дьяконов Лэгэнтэй оҕонньор диэн ааттыыр этибит. Кини буоллаҕына урукку сылларга отон былыр илим да муҥха даҕаны атыыга суох буолла. Ону кини сиэлинэн уонна кылынан оҥорор этэ. Онтон кэнники илим үөрүйбүтүн кэннэ, муҥха үөрүйбүтүн кэннэ кини абырахтыыр этэ. Билигин кини уола Балай Иннокентьевич биһи оскуолабыт кырдьаҕас учуутала кини билигин биһиэхэ бу илиммитин муҥхабытын абырахтааччы. Урукку дьон уобарастара өбүгэ тыынын илдьэ сылдьар, онон кэлбит дьон күүс-уох, энергия ылаллар эбит. Марита Афанасьевна күөх боллоххо анаммыт экспозицията элбэх буолан үүтээн туттан онно музейданыан баҕарар, атын да былаана киэҥ. Ырыалары уонна хоһооннору мунньабын, сотору хомуурунньук таһаарыам дьиһиддьэбин. Хоһоону мин бу республика дьонноро хатын аһа көмөлөһөллөр миэхэ сахам дьоно. Бу үлэ иһинэн коллекционер собо быһыылаах, ойуулаах иһити-хомуоһу эмиэ мунньар. Үрүҥ күөл собото урукку дьыллартан элбэх киһи тыынын быыһаабыта, билигин даҕаны көмүс хатырыктааҕынан күндүлүү турар. Ньургуяна Романова, Иннокентий Кривошапкин, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги ыыппыт истиҥ аҥардаҕытын ааҕабын. Ол курдук күндүтүк саныыр доҕорбутун Мария Михайловнаны төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Чугас дьонун тапталларынан, доҕотторун алгыстарынан уһуннук, дьоллоохтук олороргор биһигини барыбытын куруук үөрдэ сылдьаргар баҕарабыт. Доруобай, дьоллоох буол диэн доҕотторуҥ диэн бу сарсыарда биһигини көрө сэргии олорор көрөөччүбүт бу курдук эҕэрдэтин тиэрдэр. Онтон Триумф спорт уорҕайыгар бокса секциялара күннэтэ ыытыллаллар. Олор истэригэр кыахтаах, уохтаах, нарын-намчы, кэрэ аҥардар эмиэ уҥа-хаҥас дайбаһаллар. Күстээх кыргыттар тустарынан кэлэр материалга Айина Егорова кэпсиир көрүөххэйиҥ. Бокса контактный спорт биир көрүҥэ. Аан бастаан дьахталлар боксаларын 1904 сыллаахха Олимпийскай оонньууларга көрдөрбүттэр. Ол эрэн сүүрбэһис үйэҕэ дьахтар боксатын элбэх дойдуга баба сылдьыбыттар эбит. Кэлин 2009 сылтан Олимпийскай оонньууларга күрэх быһыытынан киллэрэргэ уураах тахсыбыт. Билигин Сахабыт сиригэр үгүс кэрэ куо бокса көрүҥүн талан дьаныардаахтык күүскэ дьарыктана сылдьаллар. Хоту дойду хоһуун кыыһа Өлөөн улууһуттан төрүттээх Настя Гагина боксанан дьарыктаммыта номнуо бэһис сыла буолла. Өрөспүүбүлүкэ Уһук Илиҥҥи таһымнаах күрэхтэр кыайыылаахтара билигин Арассыыйаҕа кытта бараары күүһүн-уоҕун мунньа сылдьар. Чаҕылыччы көрбүт харахтардаах Настя сүрүн сыалым-соругум Арассыыйаҕа үс иһигэр киирээһин диэн хоруйдуур. Эмиэ да бу Россияҕа бараар сылдьар буоламмын үс иһигэр киирэр баҕа санаалаахпын. Тан наһаамый урукку мечта кырыһырдахтына Олимпийские игры бу, конечно. Тан онон курдук. Онтон бу көрүҥү уол кыыс кэнэ араарар диэн төһө суолталааҕый эбэтэр суолтата Улахан уратыта суох дии саныыбын, эрээри женский бокс син биир эмоциональный буолар. Онтон бу үөлээннээхтэрин да биир саастыылаахтарын бу маннык ыарахан көрүҥүнэн дьарыктанаргын туох дии саныылларый уонна өйүүллэр дуо? Өйүүллэр аһаа, конечно. Оттон ыарахан вообще өйдөрүгэр да оннук киирбэт. Типа хайдах инник бокса, оннук ыарахан индиһаныылар эрээри өйдүүллэр, өйүүллэр. Онтон киһи күрэхтэһии иннинэ маннык долгуйар дии. Ону эн хайдах аһарынаҕыный? Аты мин опсаны күрэхтэһиигэ көтөрбүт хаҥана мамам алаадьыстаан ыытааччы сахалыы ритуал диэххэ. Оттон Сайаана Горохованы аан бастаан бу спорка аҕата аҕалбыт. Кыысчаан тута сөбүлээбит, ол эрэн хас биирдии кыыс маннык көрүҥҥэ бэлэмэ суох, үчүгэйдик толкуйдаан, анааран баран кэлэр оруннаах диэн санаатын этэр. Ну, меня привел папа, он тоже занимался боксом, кикбоксом, и решил... Я тогда еще другим спортом занималась, и думала уже другим начать, потому что от другого спорта я устала. Он предложил бокс, но я попробовала, мне понравилось. Онтон салгыы бэйэҥ бу профессионально боксер буолар былааннааххын да? Да. Ну, детская мечта была там, Олимпийские игры выиграть там или в тройку войти. И вот зашла в бокс, и эта мечта тоже осталась. Кыргыттар сэттиэлэҕэ алта күн иккилии чаас дьарыктаналлар. Кинилэри Колесов Иван Олегович эрчийэр эт-сиин өттүнэн сайдыылаах, кыахтаах нарын-намчы кыргыттар баҕа санаалара хас биирдии спортсмеҥҥа курдук Олимпиада чыпчаала. Ол туһугар күүстээх эрчиллии эрэ буолбакка, санаа күүһэ эмиэ улахан суолталааҕын өйдүүллэр. Айна Егорова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Бит уҥа хаҥас дайбаһар боксер кэрэ аҥардар тустарынан көрбүт буоллахпытына билигин биһиги студиябытыгар күүстээх кэрэлэр мааны мадьыналар кэлэн олороллор. Ол курдук мас рестлинга Россия спордун маастара, Республика Федерациятын эппиэттиир секретарэ, күрэхтэһии тэрийээччитэ Татьяна Дьячковская уонна норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара, аан дойду чөмпүйүөнэ Сайына Седалищева ыалдьыттыылар үтүө сарданан Сарданан кулун тутар сэттис күнүгэр аан дойду бу дьахталларын күнүн көрсө бу мас тардыһыыга күрэс түмүктэннэ ди. Сайына бу күрэс кыйлаа кэлин олорор. Онтон тэрээһин өттүттэн кэпсэтиигэ киирэр буоллахха Татьяна иитэн саҕалыахха. Төһө кыттааччы быйыл кытынна, үһүс төгүлүн ытылынна ди. Үтүө күнүнэн биһи бу мас тардыһыытыгар дьахталларга диэн туспа тэрийэхэ это бу 2025 сылтан саҕалаан тэрийбиппит бу күрэхтэһиини. Бу күүстээх эйгээх дьар кэрэ аҥардары суолталаан кинилэри өйөөн диэбит курдук именно дьахтар күнүгэр уонна сыһыараммыт сааскы бырааһынньык курдук күрэхтэһии тэрийбиппит. Уонна сылын ахсын кыттааччыбыт ахсаана элбээн иһэр. Бу күрэхтэһии булана мас тардыы федерациятын туга буолар, тэрээһинэ буолар. 2024 сыллаахха Иннокентий Федорович Макаров этиитинэн этии киллэрбитэ бастаан, маны кыргыттарга диэн туспа тэрийиэхэйин диэн. Ону өйөөннөр бу федерациябыт президенэ Анатолий Анатольевич Баишев өйөөн маны кырдьык кыргыттары туспа күрэхтэһиитэ тэрийиэхэйин диэн уонна дьахтар күнүгэр аналлаах сааскы бырааһынньык курдук оҥоруохайын диэн этии ол ону өйөөммүт тэрийбиппит. Бастакы сыл 2025 сыллаахха 30 кыттааччы этэ. Онтон былырыын үрбэт үөткэ уже 38 буолбуппут. Быйыл уже 53 буоллубут. Онон хайатахпытына онтонно федерация саҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы хаалыыр, тэрийэр уонна бирииһин буоллаҕына мас тардыһар уолаттар мадьынылар бу кыргыттарын өйөөннөр кинилэр туруораллар. Ити Айсен Атастыров, Попов Дима курдук ити туохтар Сергей Константинов бары бэйэлэрэ бириис туруораннар Урбаанньыт мадьыналар туруораллар. Урбаанньыт мадьыналар. Сөп хас ыйааһыҥҥа кытыннылар, ханнык ыйааһыннарга? Бу республика чемпионатыгар баар дьахталлар ыйааһыннара барыта киирэр, сэттэ ыйааһын. Уонна онно бу именно мас тардыһар кыргыттар эрэ буолбакка ким ким баҕар кэлэн кыттыан сөп диэн. Ону холобура ута уратыта диэн холобура кыргыттар үксүн бу эр дьону кытта буолар күрэхтэһии буолла дии. Ол иһин сорох кэрэ аҥар кыбыстан да кэлиэн кэлимиэн сөп. Холобура онтон бу манна бартан кыргыттар буолан кэлиэхтэрин сөп диир. Мужчина вход запрещен диэн Сайынаттан ыйталыһыкка Сайына, дьэ хайдах ааста дианаатын? Та күрэхтэһии тэрээһинэ олус үчүгэй этэ. Мин буоллаҕына бэйэм бу сыл бастакыбын хаһа кыттабын дии күрэхтэһиигэ. Бэйэм мастардыспытым уонна тахха сыл буолла. Китинчэ уон сыллаахтааҕалаабытым. Онна бу быйыл кэлэммин хаҥа кытынным. Кыргыттар күрэхтэһиилэригэр. Туохха оттон иккиэн даҕаны мастардыһытынан утумнаан дьарыктанар мастардыһыга дигэр үлэһитинэн буоллаххыт маннык ыйытылаахпын. Тоҕо мастардыһы? Тоҕо атын спорт көрүҥэ буотаҕый? Тоҕо атын эйгэ буотаҕый? Тоҕо мастардыһы? Мин булана оскуолаҕа сылдьаммын ото мээчиктээбитим, сүүрбүтүм, ыстана да хатаабытым. Онто студенный кэлэн бараммын кетинче 13 сыллаахтан булаа дии. Туха Иван Иванович Черкоев диэн ыстаҥа тренердаатым. Кини тугунан салалтатынан онно мастардыһытыр алҕаска киирэн хаалбытым. Алҕаска диэ. Алҕаска киирбитим уонна оннук дьартына хаалаабытым. Онно бу Татьяналаах бааллар это Влади сборнайга. Онно мин бир да кыыс жартаммат диэханыр этим. Тоқ сен мастардыһын ыһыккара тардыһалар диэханыр этим. Ол хаҕана оннук курдук этиди. Ол иһин булаана улахаҥа урбатка дьаммын оннук эмискэ баай кэлэ албытым. Онтон дьэ республикаларынан кэрийэн, кырдьык маннык хайыхха хэбэбит дьартынан аһаалыхха хэбэбит диэмин бэйэбэр хайаан. Быһаарынын ылынан дьартынан хаатаҕын. Онно билигин аан дойду чемпиона. Ата бэйэн бу бастардыт тураты кимнен тугунан үллигиний? Мин булана бэйэм билин детсадка барбын. 203-га Светик Семисветик диэн детсадка үлэлиһиччи. Итээччи. Физрук, физругуна. Сөп. Татьяна, Холобур, ким баҕалаах кэлэн кыттыан сөп, масардыһыктары ылбатах диэтин. Саҥа аттар көстөн кэлбэтилэр даҕата күрэхтиһии быыһыгар. Оттон ким барыта кыттар, гынан баран биир ааттаах уоллаах тохтор мадьыны кыргыттар эмиэ кытталлар. Билин улахан шанс биэрбэтилэр диэххэ сөп. Так хаҥа аттар кэлбиттэрэ быйыл онно Олор Дьокуускай куорат таһынан кыргыттар бэйэлэринэн кыттыбыттара. Эдэр да кыргыттар бааллар этэ. Онно оттон ол күүстээхтэр киирбэккит диэбэппит буолла. Туох эрэ маннык уопсастыбаннай түмсүү дуу, кулууп эҥин диэбит курдук, туох да мадьыны дьахталлар эҥин диэбит курдук. Холобур, бу телевизор нөҥүө көрөн олорор баар кэрэҥ мас тардыһан баарбыта буолуо. Эһигини хантан булар, ону кинилэргэ тугу хүбэма курдук ыйан кэрдэн биэрэтигитий? Аты бу федерация диэн бар, холобура мас тардыыта федерацията дии. Ол онно тахсыахтарын сөп уонна Билин онно мас тардыытынан элбэх киһи дьар модуҥҥа кэллэхтэринэ онно барыта мас тардыыктар элбэхтэр. Онно кэлиэххэ наада, онно билсэн көрсөн мин мас тардыахпын баҕарабын диэтэхтэринэ тренер бөҕө онно кэлэннэр. Сайына неделя хаста дьарыктанан холобура? Мин баана понедельниктан средаҕа дылы, четверга сынньалан, онно пятница, суббота. Бэрт ыарахан көрүҥ дьиҥэрди. Киһи ордук тугун сайыннарар эбит ханнык эт-сиин өттүгэр холобура? Ата бары өттүнэн хайдаан булай. Сис сис тарбах атах. Ама сүүн Чахчы. Көрөргө астык, ото биһэргиибит. Онуттан бу маннык курдук күрэхтэһии хылын аайытыллара былааҥҥа раада турар буоллаах дии. Уже спорт министерствотынан бигэргитиллибитэ. Онно хыллааҕы былааҥҥа киирбитэ. Онон хас сыл аайы ыытыллар күрэх буолар. Сөп. Ылдьыта махтанабыт. Өссө даҕанаттан төрүт көрүҥмүтүн, спорпут көрүҥүн хайыннарар үлэҕэ таһаарылаах буоллун. Онуттан өссө даҕаны мас тардыһыыта сайда чэчирии туттун диэххэ. Махтал. Күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бу үтүө биһини бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ситиһиилээх, таһаарыылаах буолуохтун. Күн устата Саха ханаалын кытары бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһигини сэргэх настроениялаах, дьэ үлэҕитигэр үөрэххитигэр ыыттахпыт, атардахпыт буолуохтун. Онна биллэн турар ыалдьымаҥ, этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолун, чэбдик буолуҥ, дьоллоох буолун, дьонноох буолуҥ, баянайдаах буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.